Ég sá ekki skinni, en ég er að fíla skinnið sem ég er, right now. Ég er ekki með mörg skinn að þessum, sko, það er málið. Og ég get ekki farið að kaupa skinn á þessum og kannan, sko menna. Já. Þannig að ég get notað í Division 4. Já, meinar. Nei, maður fattar þetta hvað leitið þess að þetta. Já. Ég er á þessu smókið það, fucking bitch er að skjóta hérna. 200! Boxed! Shooter mig wide! 50 wide! 50 wide, oh nei, þá! Það. Oh my. Allt er hérna. Já. Við erum bara komið fyrir server, bruh. Já, þetta er bara 1-2 games og þá er við undir. Það er málið með okkur. Ég er líka að hlusta að gunna hana. Ég er að hlusta á Gunna Wanna. Hvað eru búin að slæja hann með Gunna? Ég veit það ekki. Ég set bara á hann. Íti bara artistan og bara playast eitthvað. You're gonna wait too long. Þetta er gott lag. Ég þarf ekki að sitja á eitthvað feimin að flæja eitthvað. Rainbow Rain. Það voru þess að Charlie. Já, þetta ass movement hjá þeim. Ég hef aldrei séð svona, það er málið. Let me lock in then. Maður þarf ekki gunn hérna, það er málið. Hvað lengt er? Ó, hann er á mér. Hvað lendi þessi, Charlies? Detta á það hól. Nei, ég veit ekkert Það var annað lið, sko. Þetta er fór eitthvað lengra eða eitthvað, sko. Detta á 2. Nice. Detta á 2, ok maður. Þetta er að henda One Love í eyrum. Það Ertu búinn að fá svo legendary chest? Nei. Ég er búinn að fá eina og hún var ass. Það er verið að skjóta mig. Hver er þetta? Hey. Já, hann er dead-en, þú veist. Ég hef bara aldrei séð svona, það er málið. Wow. Hvað er your friend, maður? Við erum að saman. Málið er, ég þarf einhverja betri shotgun. Ó, fuck. Ég hef meira hérna. Þú chillin. Við erum að sjá upp á. Ég veit ekki Ég er búinn að fá eina legendary chest fyrir eitthvað doppelsjókan drasl. Þetta er vibe, engar ágjur og veistu með það. Blá svona. Málið, ég er gáðan að leita eitthvað, það er málið. Fyrst lút. Ég kem. Tímustof. Ég er bara á mér. Von á hillinu. Sér eitthvað. 111! 130. Við erum saman. Hvað er hann? Hanna. Dead. Hvað er hinn? Hanna. Hvað er mér? Áður. Fímaði mig! Dead.
Ég sé hérna, lengra. Áfram. Bakka til liða. Dead. Bak nummer 2. Er hann að streama þessi drengur eða? Ja. Það er ég að senda bandamennum hennar líka. Ég var að horfa að gæða hérna, fylgðinu hérna. Hún að labba hann upp. Hann er hana, bara á markarinn í bushunum hennar. Tveir. Hann nokka hann. Þeir eru búin að nerfa hvað maður eru lengi með að effekta hana eða eitthvað sko. Já, hvað meinar? Ég droppaði impulse AK sko. Ég er ekki með það. Ég er með eina impulse sko. Ok, what go long as I can baby do wide. YouTube Mini Victor. Oh my! YouTube Mini Victor með Shebo. What the hell? Við þurfum að catcha hann, ég er náttúrulega með Viktor í nafninu á mig sko. Og handbóla hann að kett. Það er allir núna, bro. Þetta veit það ekki. Það er málið. Er þetta ekki bara sjokkan að... Það er ekki hérna bara hóna. Shot hérna hægri. Oj. Take a shot, bro. Oh my. Það er ekki með impulse hérna að koma þér. Það var að skjóta með þetta. Hvað? Þetta ekki? Þú að skjóta það? Já. Ekki að gæja sko. Just þá. Shot hérna fyrir framann.
builda sko en I'm gonna dunk on real quick. Raddi front. Bad. Annar þarna. Shit. Bad. Annar. Hann one á mér. Oh my. Það er legendary SNG eins og ég er með hennar, hún að lokið að kukka sko. Gæðina hægri. Fór á mig. Var það bara að deyja? No. Er hann þetta? No, hann var að drifa. Þetta eru tveir dólo hérna fyrr. Já, vera. Viktu að drafa hann? Oh, my. Hvað er þetta hóp? Alla builds hérna hægra meginn á mappinni á gólfvöldinu þar. Ice, lemonade, my neck was tripping. Ice. Got some 60s in my bag. VBA. All this money when I grew up I had nothing. Victor. Say anybody since I don't run away. Hann er hann, glæta betur á mann okkur. Use world skin. Alright. Let me pull up then. Ja, I see him. Cody got me tripping. Getur maður ekki verið kukkaðar af einhverjum wannabe victory gæja hana. Let's be honest. Það er ekki að vera að gerast. Ég skal fulli boxa hann, það er ekki mál. Ég var bara fulli boxa hann, það er málið með mig. Þetta er nýja movement þá, crazy. Fyrir fram hann. Á treynu hérna. 100. One, hann er one. What's up, buddy? Hvað wannabe er þetta maður? Hann er one, 670 white hérna. Ég veit hvað wannabe á þetta bro. Hvað er málið? Það er málið. Hún veit mig ekki með mig. Verður með þig. Fá smá, fari smá, wow. Rank the recap. I'm gonna check. Let me check. Oh damn, we need one more bruh.
Guns 2. Já. Svona, veistir alltaf down, já, kvöldu. Já. Ég mun ná. Hvað busy? Þú ert að drepa mig? Nei. Gerðu bara byrjaði að gefa mér eitt takk hérna, þú sáðu fyrir kastið. Ok, passa svo. Já, ég fyrir kastið. Ænastu. Já. Það kæmur. Ég fyrir bara rólega, þú segir fasta. Ekki ná. Fasta. Fasta. Hæ! Ég veit það og það... Hæ? 1, 2, eitthvað. Já, ok, hvenær fóruð þið af stað? Bara 12, eða? Nei, já, í gær, ég sá ekki neitt í gær. Við dónast í gær. Já, það er bara staðan. Ég bara aldrei keyrt í svona aðeins minni, sá ekki meter fyrir fram að mig. Þannig ég þurfti bara að stoppa og síðan voru allir stopp, eiginlega, bílarnir. Allir voru bara að keyra 5 km hraða með hazardljósin á. Þetta var bara þannig, það var bara enginn að þora að keyra, sko. Allir bílarnir. Það var ekki búið að loka heiðinni, ég veit ekki. Já. Já, þetta var kosí, sko. Já, bara þetta. She wanna get geeky for hours. Been geeking for hours. I'm coming, my baby. Yo, chat. What's good, chat? Chat, pull up, bro. Yo, chat. Are you gonna watch the... Type 1 if you're watching the tourney, chat. Type 1 if you're watching the ranked cup, bro. Oh, damn! I'm only seeing once, man. Damn! Damn! I only see once, man. Henni hlýtur að vera að horfa á það. Ég er ekki að hafa 0 viewers, bro. Málið, drengurinn er ekki með notifications on, það er málið. Hann var eitthvað, hvernig er mót næst? Síðan sagði hann eitthvað, hvað þau eru ekkert að æfa okkur? Ég var bara, vorum við ekki að æfa okkur bara daginn, eða? Hann var bara, ha? Ég var bara, var það ekki bara á streami líka? Oh my. Hann var bara, það var ekki sent með linkin. Ég var bara, er ekki bara hægt að vera með the notifications on, eða? Já. Það er þannig, sko. Ég myndi nú kalla þetta practice. Það er náttúrulega tourney, sko. Fá þetta firing confidence up. Já. Það er málið mál. Já. Full svona á 6 fucking impulse. Oh my. Og það er skjóta á. Ná, ég veit ekki, ég er að skjóta hann á bossina.
Nei, þetta nýja movement er insane slow. Ég er sjálf að sé svona. Prime eitthvað, stuff hérna. Hann er eitthvað demon. Hvar er allir? Það er góð spurning sko. Það er að skjóta mig. Dead. Lél. Já, ég er með hann, ég er með hann. Oh, what the hell. Bro er að flýja maður. Aldrei sé svona. Það var verið að skjóta mig, bro. Aðurinn? Yeah. Það er að gæra hann á sittlæni. Hitt 40. Ertu að skjóta þá eða? Annar á mér. Dead. Ég er með 7 AR-bóli settir, ég náði ekki að lúta þessa homies. Óli, ég vann, það er gæði á mér hérna. Já. Það er bara að púla. Þegar ég má að fara út treyja, sko. Ná, ég er bara með shotgun. Ég er ekki með AR. Bara. Á mér. Fully boxed. Dead. Er ekki AR-bóli sem það? Ég er out, sko. Nice. Nice. Ég er búin. Amen. Liða amen. Það.
Þessi gulluðu nöfnir, þeir eru eitthvað góður að. Já, veit það ekki. Þetta er það. Ná. Oh my, nei, ekki opna. Oh my! Ég með insane shotty. Nú þurfum að finna gæði, ég þarf að testa hana. Gæði betur fram hana. What's up, buddy? 120, oh my. Hún gerir damage, man. Oh shit, ég á bímaður. Amen. Það að heala. Oh my, hann er one. Oh my, ég fucking outplaya hann samt. Við erum þessu komin líka, hann er one þessi. Ítla mikið one. Nice. Good shit. Holy. Þetta voru gæðnir gulluðu nöfnir hana, stöfið. Nei, outplaya þetta dreng. Sjokk, hún gerir 50, alveg uppið hann. Þessi legendary. Gerði ekki neitt annars. Ég er bara mad kid. Nice. Allt góð. Það er... Við erum hans að púlu. Builder. Ok, ass. Það ekki SMG-in er eitthvað að gera meira heldur en pistolin á hann, var það ekki? Já, hún er góð sko. Vantaði, Chuck. Ó, aldrei verið robba. Nei, hvað? Oh my. Oh my. Betur á hann. Insane damage. Við erum að playa svo top 10 sem móti. Það segir sér sjálf. Two v two, what the hell? Eru að kampa inn eða? Ég held það sko, síðan svo ég enga núna. Ná, þið getur verið woods. Tip-top. I don't know. Was knocked out by storm, bro. Oh my. Yeah. Þetta er free win. Það er bara hann.
kemur bróðurinn. You can get it because you never get strong. Komin í það silver. Kemur þetta silver, bro. Sandra á eitthvað góða pickaxe, það málið. Það eitthvað eina góða pickaxe, sko. Hvað, 40 minninni svo? Við erum að fá þetta skinn, Vitor. Ég er að fá að bara á mér! Ég er að fá að hennar, sko. Það er að senda það link, eða? Eina, þetta er ekkert eðlilega ugly skinn, það er eina. Já, trú. Það er að senda það link, eða? Ég verður ekki að senda það hennan link. Ó, streamið heitir Carrying Kárásson. Það er að senda það link, eða? Oh my, maður er með bronze, það er málið. Maður er með bronze. Já, það. Sendi linkin, sko, en... Nei, fjastningin er böguð. What the hell? Oh, damn. Ó, þú ert með þessa pickaxe hérna. Ég er með þessa, sko. What? Ég ætla að fljóta að skjóta again, man. What? Ó, hverju poppa ekki mini? Hvað er það? Shit, já. Oh my, fór inn í. Ég vissi það, ég var að horfa niður líka. What? Oh my, þetta er Ash AR maður, hann er bara blue með crazy. Það er fægt. Það er Ash. Veitu, Kari, fórstu lengi í þessum fish?
Lokaði vegnum. Það ná veg. Hann deletaði mér! 202. Þetta var minn veggur. Þetta var minn veggur, bro. Þetta var minn veggur, sko. Ó. 44. Þessi AR maður, What the? One 40. Hvað er þetta damage sem er að fá hana? Allt í hausun og þetta er bara 50 max. What? What? Hann á öllu! Ég líka setti vegg, sko. Hvað pingið hjá mér? Oh my. Ha? Það búið ekki heima. Já. Ég er samt að spila í móti. Já, þú borðið það. Já. Það var margt þetta. Samt það. Nei. Það var mjög svona veiklan og þú búið mig Já. svona. I like. Hittin kom inn á húsið. Ó, var þetta erfitt að leta? Það er kveikja á og rafmagn. Nú, oh my. Góð hitt. Já, ég tjekkaði ekkert á þessu, sko. Mamma sagði að það var impossible, ég var ok. Lífaður það? Nei, er hann þá hérna, sko? Ég lífaði, ég lef mér ná í aqua hérna.
Þú varst svo þetta veður eða? Er þetta ekkert búin að kíkja út? Er þetta insane eða? Já, ég myndi kíkja út núna. Ætlum að sjá. Oh my, what the fuck? Jónas, ég held það hana. Herru, hvað er að gerast hérna? Við þurfum ekki að hafa dreigju upp. Þetta er crazy. Þetta er pain, sko. Þetta er einmitt það sem ég er að tala um, ég vil bara vera inn í kósi á með hana eitthvað svona, bara spila. Þú skar með hana? Já, maður er ekki að fara út þarna. Nei. Maður er ekki að fara út í þetta stöf, sko. Hvað ef að spila? Það er allt boring hérna, sko. Það ég vil fara í venjulega hana. Já. Nei, Ísland 1-0, Orri Óskarsson. Ísland að vinna? Oh my, líka betti, manstu, þá var held ég að hann myndi skora eða eitthvað, sko. Nei ekki? 10 í stöðulega. 10 í stuðul. Oh my. Og maður tók það ekki, bro. Nei. Það er bara Rashford to score, sko. Drengur. Oh my, ef ég hef sett 50 á þetta, bro. Hefði það verið bands, eða? Já, bara hann ljúa það, ekki? Já, 50 sinni 10. What? Sandy, landa Sandy, bro. Við erum aðeins að skáta Sandy, tjekka hans á staðinn, tjekka hvað er að frétta þar. Já, maður fær nú glögglega fyrstu killinn þar eða eitthvað, sko. Hversu marga Sandy endgames er maður búinn að taka, maður? Já. Það pullar alltaf hangað, sko, let's be honest. Ég er með aðeins lendingu, sko. Aðeins lendingu. Maður er með þetta aðeins. Það er 2 á þér, sko. Oh my god, hann er ass. Bro, var með pistolin, hefði alveg getað drifið mig. Er ekkert loot hérna? Fire the zone. What the fuck?
Decent player hérna, greinlega. Tuttuð á báða. Eitt fyrir aftan hana líka. Ég er boxed, sko. Holy, hann hitt insane, það er málið. Fully boxed á mér. One, dead. Vinnar hans. What were we saying? Hann er á mér hérna. Boxa hann. Boxa hann. Þess ég held að vera múinn þar að finna við það. Það er þetta held að það sko, auka slæs hana. Nice. Já, ég þarf ekki. Ég er með fínt healing. Oh my, hvað er þetta svona? Já. Það er crazy. Þetta movement er ass, maður. Já, já. Skil líka fyrir alltaf að breyta því. Sko að menna það? Það er þetta að snæpa með hana bak við. Jump á mig! No way. Þú ert dóla á the moment. Fox fæðaði bara. 48 á einn. 49 á hinn. Búinn þetta að báða 50. Nice, nice spildaði fyrir. Hann er að reyna að púlu. Sjötjö kvækt í bushinum. Hann er í bushinum bara. Þeir pushum við undir okkur. Á mér. Fully boxed á mér. Fully boxed á... Á mér, ég won. Ó, ég won maður. Box! Yes. Hann kerði á mig, hann kerði á mig, hann kerði á mig, hann kerði á mig. Hann fucking kerði á mig, þetta var lillastu gæði sem ég séð á auðminni, ég var að veikina, ha? Þetta var svo lilleg gæjar maður. Nei, hann er ass. Ekki var þessi að drepa mig. Trú hí. Mig langar að sýna ykkur hvað er í þessu páskaeggi.
lyktforskari. Takk fyrir mig, Góa. Vá, það var auðvitað. Það er svo gott skemmtilega. Ég spara þetta alltaf sem bara er best. Það er alltaf nóg þekklanda. Þekla er að gefa en þykja. Þetta er svolítið fyndið og ég fekk þetta páskaði gefins. Svo sem að byrja hugmyndina fyrir bleik páskaði og ég kom að Hellbreak. 2-0 Ísland, bro. Nice. Við erum að kukka. Damn, þeir eru að representa. Við erum að representa, what do you mean? It's about to shanty. Þetta var svo léleg gæja, maður. Ég var að maður. Ég tók mig ekki alvarlega, sko. Ég fúll í boxa eitt, sko. Ég fúll í boxaði síðan hinn, sko, hann í lokin. Hitt á 120 líka. Holy aim. What, maður? Það er bara... Oh my. Give me that, bro. Give me your siphon maths, bitch. What the hell? Pizza. Ég er að carrya heila pizza. Ég þurfti að slæsur út að chug. Þarf eitthvað quickie líka sér. Það. Semna Arjam coming in, Semna Arjam. Arjam coming in, Semna Arjam. Arjam coming in, Arjam coming in. Arjam coming in. Lamp bomber.
Ég að splitta upp, reyna að finna eitthvað. Samra er í... Ó! Ó! Ég finn engan. Jó, kukkar! Nei. Það er dímun á mér. Það er dímun á mér. Oh damn! Oh damn, bro! Ég sá hann ekki. Ég sá ekki hann tók taki. Oh my. Það ætla að vera að púla upp á hann dímun. Orri með 2, bro. Oh my. Og maður bettaði líka ekki á þetta, það er málið. Oh my. Líka Epic byggja til hann að segja sko. Þeir eru að gefa manni, ja? Já, þú veist, það þurfa samt að vera meir en 8,5 hotspinner í leiknum. Ef þetta er mikið action í þessum leik, þá er alveg líklegt. Það er komið að laga. Komið 3. Hvað er þessi bro? Hana? Nei, þetta er ekki hann. Þetta er hann, eða vinur hans, eða hann var allan þetta skinn. Það er hinn gæðin. Hann er 30 bro. Hann var doing too much hann maður. Ég festist í bildinu. Þetta er ég fyrir, kemur smá. Next, since I was 17 years old, so I decided to make a custom pillow. Here's what I got from like a drought, pay me the full amount. I see millions and billions, each best for my well-being. I take my bitty go skiing, cause she called. I'm whipping a European, I'm picking up cash in. My name got baby within, shit is gold. I'm out here on these roads, I'm searching for my own satisfaction. I'm selling across the globe, trying to protect my soul, keep me happy. Try before I live, last game I play my card, this ain't the one I deal. Get rich and beat all the odds, is that really ideal? Knew we would get out of poverty, I said I will. Make my shit until they tired of me, and that's for real. I search the globe, cause I ain't whole. I can change the climate, but my heart cold. I grew up around niggas, dark as charcoal. Tell me one time, you don't know how far I go. How far I go, how hard I go. Seeking for some peace, I'm searching high and low. Shit ain't been easy, but I got high hopes. High hopes, I got high hopes. I'm out here on these roads, I'm searching for my own satisfaction.
I'm selling across the globe. Trying to protect my soul, keep me happy. Ja. Sælir. Eitthvað er veður úti, hvað gerst? Já, það er crazy veður, ég er að tala söndra einu síma. I'm out here on these roads. I'm searching for my own satisfaction. I'm selling across the globe. Trying to protect my soul. Já, nú erum við að lofa Söndru að hún er að fá nýtt skinnin á akkantinn. Þetta var. Nú erum við að lofa Söndru að hún er að fá nýtt skinnin á akkantinn. Sem við erum að fara að vinna. Get me a... Halló? Já, Hæ? halló. Hvaða skinn varst að tala um í sjoppunni eða langaði hérna? Heitir Aranza? Aranza? Ekkert, þú séðan í drána þannig að þú ert ekki með þessi öll gleru. Get ég gert það? Get ég séð það eða? Ítir á skinnið, skilur. Þú ert á plúsin hana. Já. Hvað meinar? Erum við að fara í þetta? Ekki að þetta fara í þetta að máli. Þetta er bara svo ódýrt sko, það er málið. Það er nefnilega máli. Nei. Hvað er það? Halló? Herra, hvað er að gerast þarna? Drengurinn er ekki þessi heima sko, þetta er vel lilla bróðir hans. Jú, hann er heima, Arnar er. Arnar er heima þessi sko. Halló? Kikka hann, Viðar, hvað er að gerast þarna? Oh my. Nei. Oh my. Nei. Viðar, Já. hvað er að gerast þarna? Viðar. Hvað er það? Private? Hvernig setjum private líka, úff. Veitu, allar hann ekki að horfa? Ég var að senda honum linkin. Got 2 Gulfstreams, also my uncle's
Dad is the chief of radiology. He makes over $1 million a year. We have dinner at the White House quite often, so. All my cars are foreign. I have a castle in Madrid. It's kind of run down. Having my dad's credit card when I went to TCU. I probably racked up like 50K a year. Taylor Swift is my fifth cousin. Work 8 hours a week and still make 6 figures. My dad's the biggest liver surgeon in the world. My parents live in New Zealand. We have houses in Eastern Europe as well. My cousin made the medical glasses. He created them. I own 4 homes. The cheapest one, about 1.5 million. What's your net worth? 8 to 10 million. I started an apparel company that now makes multi-million-dollars a year in revenue. What's the company called? Like says he wants to be a. How far can you throw? Probably like 415 feet. If you can throw 415 right now, I'll give you any disc in the bag. Sick. Ooh. Oh, that's, yeah. Yeah. Yeah, that's big. Let's see what we got here. He's got 389. How far can you throw? It's just the last, bro. This is the last one. Oh no. Oh no, Chad. Oh no. Chad, we're giving this guy the win. I don't care. I'm sorry we're gonna celebrate this. I'm sorry. This guy's probably some like 45-year-old man that just got off his 20-hour shift of work. He gets home from work and he's just got a frickin'. He just gets on the game. He's in a 1v1. His heart's bumping right now. I know we have to get some alignment. Shit lada. Shit lada. Gotta lock in, Uncle. Ain't no time for this BS, man. You think you got time to not lock in? Duo rank battle royale. Hvað margir að spila þetta stöf? Things I bought last month. This unique break-resistant ladle with a raised hole in the middle for removing surface oils from stew. Ekki hens. Apartment 6. Woodrow Wilson. Willy Wonka. Walter White. There you go. Pull up, pull up, pull up, pull up. You go down this hill and you can't come back up, it will cost $3,000 to rescue you. If you at home, watch as I make it down this hill. And just a disclaimer, I did not have $3,000 to go down. Er hann að pulla upp á þessa goons hérna? Halló? Hvað segir þau þar? Er hann að pulla upp á þarna þessa auðla hérna?
Ætli það ekki? Er hann að placea insanely vel þessu eða? Það er einn gæðin á múin samt. Holy, þessi er múin. Er þetta sami gæðin og áðan eða? Vá, þessi, maður, þessi er múin. Hvað er að lenda? Eitthvað, Latif, já, þetta er first game. Eitthvað. Fáum eitt lið á spawn, drefum það. Síðan erum við bara að pikka smart fight og fáum hellinga kills í endgame. Og vinnum leikinn. Jag get me. Þetta var tjók góð gæjar eða? Ná. Það er crazy margir með okkur sko. Lim pistol. Sá einhvern í loftinu að chilla hérna. Allir white, holy! Dead! Hinn er white líka, hérna. 50 white, ég með 4 bullets eftir. Dead! 30 white. Nice. Ég er búinn að nokka tvo. Ekki lega hann. Það er annað gæð á okkur. Á okkur. Ég aldrei séð Á mér. Það verður aðri. Það verður aðri væga. Nice, good shit. Hann reviva. Ha? Hann var að reyna að reviva sig sjálfan. Röfst hann. Nice. Var hann bara að spamma? Ég hef aldrei séð svona. Hann var að spamma út og eitthvað maður bara hvað er að gerast það? Damn, maður. Já, bara á vinur hann. Já, ég sé við lootnum bara upp núna. Ég er með nothing sko. Ég er ekki með pizza svo með því sko. Oh my. Shots, hvað shots? Það ekki, ég heyr ekki neitt. Er þetta að fisha eða eitthvað? Shots hérna. Hvar? Eitthvað aðeins lengra hérna. Bro, ég er með nothing sko. Slút. Ég er ekki með impulse eða neitt sko. Næja. Ég finn ekki neitt sko. Ég er bara komið til þín, fuck it. Nice. Hanska. Er það gáðan? Bushinu menna. Pull upp hann. Það sé bara í bushinu menna, það er málið.
Fór hann niður eða? Halti. Ég næ ekki að hitta hann. Krakka hann, ég hef gæðið þessi skaut til bó. Þeir eru að reyna að flýja. Jumpa hana! Krakka hann, jumpa hana bó. 30 white dead. Pull up in. 30. 120. Nice. Þetta er sem að segja, skilur við þurfum bara... Þeir eru bara... Þeir eru liðlega gæðar, það máli. Impulsið svo okkar. Já, ég er að fara að taka þetta allt, sko. Let's fucking go. Þetta er að tunnurna niðri. Þeir voru ekki með mat, sko. Er eitthvað auka út á þínum eða eitthvað, hannig? Nei, zero with hana. Eitthvað brick hana. Það var ekkert eitthvað. Nei. Loki þar hann að slurptrak. Ég held að gæði sé að fara að rebúta. Gæði að fara að rebúta hennar, veitur hann? Ok, við þurfum þessi kill. Trust. Ég er ekki að þér, bíma hann og getur. Lent hann í fæta, ég heyr ekki neitt. Það er að sifla hann á hann, það er málið. Ok, getur hann að snatcha einhverja? Það er hérna niðri. Ja. Horri! No! Nei, ég datt niður, bó. What the fuck, veitu, hvaðan kom þessi maður? Hver? Baka tríðana, beint baka tríðana. Hann one. Dead. Þar. Inn í tunnelinu, 2. Ég er að finna sér, Hann á pull up. Þetta er hægra með henni. Akkur... Ertu með bygga eitthvað svoleiðis að... Nei. Það bildaði. Fóru hann aftur inn eða? Eddara. Á mér! Holy, ég won. Ég er dead, maður, ég er fucking dead. Hvað voru þetta lélega gæjar, maður? Hvað strategy voru þeir að gera, maður? Við erum í öðru sæti, sko. Þetta tók allavega ekki langa tíma. Fuck, maður, hvað gerðist þannig fyrir sensitivity mitt, maður? Nói að þessir auðlar. Já, bímaður í bakið. Líka helvits gæinn hana sem var í bútaður, sko, hann survivaði eitthvað neginn. Já, ég veit það. Ég hitt hann bara 17 og það var vinur hans drita hann.
Erum við að hotdropa þetta latte eða? Það er ekki það. Oh my, maður. Fuck's sakes. Við veitum allan ekki mikil tíma á hann. Nei, þetta var svona 10 mína eða eitthvað. Þú veist, fyrir basically 30 points er alveg decent, sko. Nói að það er ekki stök manneskja að púla hennu. Það er bad. What the fuck, maður? Það er enginn að púla upp, sko. Erum við með legendary stuff? Ó já. Já. Sem basically þýðir að það séu svona 2 kistur. Ég fann eina lega. Holy, oh my, legendary shotgun og 2 pítsur. Ég hef aldrei séð svona. Ég með allt legendary, bro. Holy. Fjólublá, iron. Það eru pítsur út um allt hérna, bro. Fjólublá svona. Það er hana... Jú. Já, ég meina að þú veist. Why not, sko. Ég er með legendary iron, þannig ég er svona... Zero kills. Zero. Já. Það var líka work for them, sko, það er málið. Við erum bara að stack up á mats. Byrjum þannig er alltaf, skilur... Mhm. Ég hef einhver shots hægri. Ja, ég er með pistol. Það sækjum við þetta metalinn, veist. Sammála. Ég var náð. Er það bara, ha? Damage? Nice. Holy! Let's fucking go. Gerður þið damage svona? Ég gerði 140 á hann. Anna. Ó, damn, passaði. Hann veit ekki að mér. Ég er að bíða eftir hann píki. Skjóta hann niður. Ég er að launcha þig. Á bímar, öðru liði. Heyra þér. Vinur hans. Full Á upp. mér. Krakka hann, white, one á mér, one að dæna, nice, one. Anna gæði, Gar. Full upp. Veit ekki hvað hann er að gera? Boxa eitthvað hann bara. Vinur hans er fyrir ofan, sér hann eða? Veitu, þetta er ekki vinur hans. Hann var að skjóta hann líka. Ok. Passaði hinum. Ég passa hann. Þeir eru eitthvað
Dippa Sindri. Það er 300 metal á mér. Shit ekki. I don't know. I don't know, bro. Dólo, hann lukkar ekkert að gutt, sko. Ok, add. Til það. Við erum bara þessi placement líka. Þetta er greinlega free leikur. 112, bro. 112. 60 white! Nice. Get fucked, maður. Hvað Veit það, ég er eitthvað múinn. Ég var að veikina það. Já, já. Það er chug-chugana líka. Ég er með 6 pítsur, bro. Ég er frá mínus, ég held ég haldið því bara, sko. Oh my, hvað fucking, hvernig dó hann ekki? Veit það ekki. Líka shotgunum mín var með zero range hana eða eitthvað, sko. Ég þá wood og brick. Aðalega wood, sko. Það er gæðir hérna, aukslar. Brjóta eitthvað hérna. Ég er að creepa, það málum mig. Oh my. Ég er ekki á þér, skilur við. Ég er að creepa líka. 2. Óna. Á mér. Á mér. Á mér. Sér það. 170! 170! 100! Dead! Við erum hans á mér. Fish. Ég er að heala. Ég er að pull up. No. Dead. Nice, good shit. Chugga mér. Ég er að poppa bitchu. 120 í chuggina. Ég er að skilja eftir. Nice, good shit. Ég er 170 með þessari shotgun. Oh my. Hvað ertu með? Fjólublaða? Fjólublaða. Nice. Og ég held samt að þetta væri að fara að vera alveg bara 200 eða eitthvað, sko. Já. Nei, headshot gerir ekki mikið eða eitthvað, sko. Það er eitthvað hannig. Ég veit ekki hvað geti gert bara meira en 170 grannlega. Ó, það er auka pizza hérna. Baby. Var þetta creep hana? Já, ég heit hann 170, sko. Hvað segirðu? Der er mad, hvis du har tid til. Já. Spread out pussy, one, let me go for it. Sjá mig hann. Kannski er það bara fínt. Hvað, þessi með? Holy, the fuck. Við erum líka bara á the prime place enn í hringnum. Var eitthvað hægri hana. Já, bænum. Ég sé þetta ekki, þetta var bara eitt skot eða eitthvað. Vilja á mig. 120. Wow, nice, good shit. Ég reimpulsaði. Á hinn. Já, nice. Hvort fór hann? Hann dippa á hinn sinn. Já. Það er einn undir okkur. Hvað er Somi? Er enginn að kampja þessum bildum hérna? Ég held að hann, ég sé engan hérna. Fannst ég heyri eitthvað, sko. Það hangað, sko. Ég veit það. Oh my, ég er 200. Ef frekar að fara á það?
Já, förum á það. Alltaf. Orði! 130! Dead! Förum á það. Já, bímaður í baki. No way. 56. Okay, hila. Er ég að rokka pistólinn áfram eða? Að taka legendary? Já, ég tek legendary í Nemesis, held ég. Held að það sé þetta flögi hérna. Hvað, ok, ég var að skjóta mig í baki hérna. Held það ekki. Veit ég hvað það er. Hvernig var þetta fall? What the fuck? Shots. Fuck, hann verið kallt á puttunum. Hvað er að gerast? Nei, you stupid game. Já, skotin í baki. Já. Þetta 90 tilbaka. Fuck you, bitch. Hann er lillur, hann er í bushinum hann, bro. Pull up. Hittar hann. Krakka hann 60, gunna það bráða. Ég krakka hann, sko. Hann hefði farið áfram, örgulega. Áfram lengra. Nei, hvað er homie maður? Hvað fór þetta hó? Shots, bara það sem hann var í bushinum, gæði þar bara. Ok, við erum inni, sko. Já. Það var einhver AI hana, sko. Hann er hann bara creeping around, bara. Ég aldrei séð svona AI. Ganna hann. Oh my, hann skaut mig. Dead. Nice, good shit. Vinnur hans er í bushinum. Vel spotta. Vinnur hann skannaði. 34 á hann. 60 white, 1. Nice. Og gæði hún á hillur hérna. Já, ég þarf þessa pizzur hérna. Leif mér að poppa eina. Það fyrir henni hringin að. Pull upp. Það eru crazy shots hérna að koma. Viktor FN, sko. Aldrei heyrt svona, 2011. Aldrei heyrt svona. Akkur heit allir það? Ég veit það ekki. Það verður að stela nafninu. Þetta er nálægt, sko. Já, höldum þessu bara, fuck it. Ég er með 5 impuls, sko. Oh my. Gotta pull him. Nice. Annar hérna. Dead. 80. Nice. God damn it. Það verður að skjóta mig niður, bro. Hvað er bro? Í bushinum eða? Bushinum. Killið það? Jú, ég draf inn hans. Dæjú, hann er í bushinum. 35. Holy, ég won. Ég er að heala. 40. Ég er búinn með allt healing. Ég er að fara impulsan úr bussinum. Diff minn, impulse minn.
Ég er búinn með allt healing bæði, ég er ekki að carrya hann eitt healing bro. Hann hitti mig það hard sko. Hún er það að skjóta okkur, ha? Já. Nó, ég er búinn með allt healing, ég þarf lokið að loota einhvern. Ég bara mínus. No way. Ég át 6 pítsur, hann hitti mig það hard sko. Einhver bush camper sko. Medkit, ég er að horfa loot, ég þarf að graba þetta medkit og eitthvað. Það gæði bara medkit að hana sko. Krakka, 120! 16 white, hann er 1! 50 vinnars. Þessi er 1, trust. Ég er ekki að þér, ég er að koma. 100. Ég er að púli. Fór hann inn, eða? Það. Nice, fuck já. Nice. Tjekkum henni inn, geti verið á mér. Hann er að það. Fucka mig bara, ég er 1. Nice, maður. Ég er að lagga insane, ég er að lagga insane bro, insane. Farðu upp og reynda hann á góðum stað. Ég er að lagga insane bro. Ég var aldrei að lagga svona, það er málið. Gæði betur fyrir hana. 35. Þetta er að tryggja henni til bushinu síðan á. Hvað eru allir? Það er gæðar að fara að koma híðan og það er gæði betur fyrir 2 gæðar hérna. Horfum hana. Það er að horfa á hana. Sé engan á. Hann er bara að deyja í fokkin sónir þessi auðlar hana. Hvað er að gerast hér? Þeir eru að tonnela inn sko, ég hef aldrei séð það. Það er bara eitt solo og síðan þetta lið sko. Ég bara veit ekkert hvað þessi solo er. Þeir drápa. No way. Eru við inni eða? Fjalli! Ég trumpolta það hvað? Það er gunna. Þeir eru að púlu. Ég datt niður bro. Þeir eru að púlu upp. Ég þurfti að eyða. Þetta, ég er að reyna að fá bygg bro. Ég er að fá bygg. Haltu, ég er að koma! Impulsa inn. Ono, impulsa inn, ono. Ok, við getum bara að rota þetta. 100. Já, ok, passaði þið. Þeir eru að múa. 18 white! Ó, hann er 1. 18 white, á hann homie. 15 shield. Ég er að fara upp, fuck it, ég er að fara upp á. Hann á þér! Hérna er að tjögga, ég er að koma þig. Doppelt, Hann fór inn. Ég er að þér. Það var skotið mig niður. Hann er að koma upp, no. Það er á mig bro. Ég boxaði einn. 120 bro. Boxaði einn hérna! Hann er inn í boxinu mínu maður. No. Geta það getur.
Knock! Það er eitt knock! Jep. Ég er að klára medkita bara. Já. 150 mann. Ég er þarna. Let's go, Man, maður! fuck you, ho. What are you gonna do, bitch? What are you gonna do, maður? Ég næ ekki ít á neitt. Hvað er að gerast? Good game, maður. Good fucking game, maður. Holy, maður. First place! Ja. Hey, first place, ja. Ja. Oh, my. Give me that first place, man. Your ass. Er hann þessi first place dímuna? Horfðu á það first place. Þarfst þú að íta á Friends eða ekki? Nei, ég þarf ekki að eita Friends. Ég sé það. Oh my. Keep it up. Nah, keep it up. Vinna, stengur það? Let me keep it up, sko. 22 kills, Vittar. Það voru með 16 í þessum leika eða eitthvað. Það eru samt einhverju frakkar sem eru helviti movin. Ég var ekki ná. Þeir voru með 32 kill í tveim leikjum. Gæinn var óður í mig, maður, hanna. Jaha. Ég hitt hann 130 og ég var náttúrulega one, skilur, þannig ég hugsaði bara ætla mig heal, ég er búinn að hitta hann hlýtur að heala líka. Nei, hann jumpaði bara inn í boxið mitt, sko. Nei, gæðin sem var að hanska var ekki þetta eðlilega trefum, maður. Ójá, give me that. Nú er ég confident, það er málið með mig. Allt lobbyið, trust. Það er líka ef nöfnum væri aðeins betri, sko, það er málið. Þú skal menna það. Samt að fyrir niðar halda einhver gæla í fyrsta sæti, sko. Nöfnum vitt er lókið aðeins, það er málið. Ég er að pull up. Ég er að illa mikið að pull up. Ég sé engan enn. Nei. Gæðilega Her. hér. Segja. Oh my, ég er með everything. Nei. Ég er með everything, það er málið. Það er málið. 2 chug, purple SMG, purple hana 9 shotgun one shot. Aldrei svona. Oh my, við legendary, one shot. Ég með allt. Akkur er einhver music á þessum staða, samt. Fólktur með þetta, það er málið. 3 ár. Ég ætla að droppa chuggana. Með 3 jónum. Viktor, fjólblá pistolina, ég er með legendary pistol. Það er fjólblá hérna, á mér. Fjólblá SMG hérna, sko, ég skal halda. Ok. Þetta er bara match, ég með allt. Tókstu chuggin eða ekki það? Já. Bara með metal. Legendary pump, bro. Hvað er þú? Ég veit ekki hvað er þú með. Ég er með legendary one shot. Ég ekki taka þessa. Já, það er vesinu að vera báðið með, I don't know. Nóa kids eftir, sko.
first place, dude. Bara höldu í þannig, það sem ég er að segja. Málega er, skilur. Púla ykkur upp núna. Eru þeir að fara að æsa sig við fyrsta sæti, eða? Na. Hvað er að gera? Það er fægt. Það er fægt. Það er sem að confidence boost er að vera í fyrsta sæti út af að þetta já, það var basically bestur í þessu tourney. Kastaðu þér pizza? Hún er þarna inni. Ég er að pæla að carrya, ég er með eina bomb, hvað ert þú með? Ég er með 6 chug og chugsplash og chug, sko. Já, ég er kannski að held bombinni, bro. Seili margir sólo. Ekki alveg hvort þú erum full upp á Sandy, sko, það. Nei. Við erum í miðjun á svona, sko. Nei, með legendary pistol, sko. Oh, shit. Oh, damn, hvað er að gerast? Ónæg. Ég er með purple SMG og legendary shock, sko. Ég er með legendary. Það er einhverjur að drepa alla henn, það er mál. Já, það. Það er þreytt, ég er ekki búinn að sjá gæða þennan leik. Það er ekki búin að sjá neitt, sko. Það er alveg meðl skellur, sko. Við erum top 26, sko. All shot. Og það er bild hann á. Hvað meinar hann? Eitt shot. Ég sé hann. Hann er hann. Í bildinni. Sé hann. Hann er að horfa á okkur. 23. Hann á Hægri. Undir hérna. Þeir veit ekki að þér, sko. Hann pushar mig. Nice. Beamaði mig, bro. One! Dead. Lélegast gæði sem ég séð aðeins minni, bro. Hann var með allt. Hann var með 3 slæsur. Hann er með legendary one shot eða vilt. Nice beam hann það maður. Dumb decision að fara á zipline hjá þeim. Verðum við ekki hana það. Två gæði hér. Nice. Tjekka maður. G-checka á að checka reaction time og svona. Tjekka hvernig þið bilda. Hérna niður bara, við getum ná crazy beam. Ég er ekki með þér. Var maður stein hérna, sko. Er það bara? Hann fór í bushin. 3, 2. Þetta er lélegast gæði sem ég sé. Við erum Passa. að skjóða mig. 23 á einast. Nice. 100. One! Dead.
Hoppa yfir pítsur, bara everything. Málega ég þarf ekki betra loot, sko. Já, ég líka nefnilega, þarf ekki betra að lúta það málið. Ef ég mætti velja þá væri ég með þetta loot, skilur. Þannig. Það fór svona G-check, þeir voru að assa sig. Þessi pistol cheat, maður. Það ekki, þessi SMG eitthvað, kukka verið með núna, ég veit ekki alveg. Hún bara brrr í hausinn. Já. Bara headshots, já, ég fatt hvað hún meina. Hún delete gæðum stundum. Það er eitthvað lítið að gæðinu sem var að reyna að sipla ná okkur, sko. Hérna bara 240 eða eitthvað, sko. Já. Hvað er að gerast? Zipline? Talaðu mig, zipline. Fucking, kittan? Hann er one! 86 white! Hitt hann bara einu sinni. Dead. Nice. Ég bildaði bara upp og Hvað er að gerast? hann er hér, sko. Nokkið, bro. Það er eitthvað shot, já. Það er enda Thurston eða getur, ég er að horfa hérna baka okkur. Það er eitthvað shot þar. Þetta sé hann ekki. Finna hann ekki. Herru, það var að vera að bilda á mér hérna. Ég veit gæi bush á mér, sko. Já, það eru shots á mér hérna. 50 gæði hérna. Þeir eru góðir hérna, gæðanir hérna. Förum á þinn gæða. Þeir eru að boxfæta hinni gæðanir, sko. Bushinn hérna. Okay. Hvað er planið? Impulsa? Impulsa út eða? Já. Oh my, ég dreif ekki. Er það góðan? Það er góðan. Þetta sé hann hérna, hlaupa hana, 2. Ok. Við þurfum þessa 2, þetta voru einhverju bush campers. Ha. Fór löpa á. Nei, það er að reyna að catcha á. Það er að fara í bush. Á mér. Passaði bó. Hann er one. Fáðu þetta. Hann var bara 1. Ok, ég ger ekki damage, sko. Ono. Hérna, ono. Það er að muncha. Við getum verið að horfa. Ég sé hann ekki, sko, hann er að ono, bó. Ég sá hann núna. Ég sé hann. Ég sé. One. Nice. Hver er hann sér hann þá? Ég er að halda són. 100 á vinnars. Dead, það var bara. Gæðar, sipplan á eitthvað crazy hérna. Það eru crazy fights hérna, maður. Ég er að búlu. Þessi eru alltaf gæða, bro. Nú langar að stela killin hans, Loki. Þetta eru gæða sem eru góðir, held ég. Þeir eru bara alltaf gæða, sko. Hönda gæða niður, sko. Bara saman við, þannig. I don't know. Við erum bara að fara inn. 9 point fyrir win, sko. Það er gæðinni. Ég veit að þetta er sólóin sem þeir voru að elta, bro.
Hvað er hann? Tveir. Á mér. Dead. Vinur hans á mér. Borðaði. Ég er að mannsa, ég er að gíla. Hvar var þetta body? Hann dippaði crazy. Holy. Ég veit Já, ekki. gæðin. Rast. Ég veit ekki. Góð inn. Hann deyr. Hann mun deyja örugglega. Við þurfum að impulse inn, það er málið. Ég kukti hana sko. Það er pizzur að chugga eða eitthvað. Ég fekk killi, held ég. Gæðin núna. Í sónni. Hræðilegur. Vinur hans var að pulla upp á mig. One on. Hann er one. Hæ? Hvað sagði? Næs. Hílaði. Hinn var hræðilegur bro. Hann bildaði ekki þegar ég skaut hann. Þeir eru að fæta í bæinum okkar. Ég er bara með 2 impuls. Í loftinu! Gæði, beint hérna. 60. Þessi gæðir eru góðir. Sem voru að... Sem ég var að skjóta. Nei, gæðirnir sem voru að glæta. Ég er búinn að horfa á að drepa alveg mörg lið, sko. Þessi hérna eru líka góður sko. Það var hann niður í bildanum. Eitthvað rautt sokkar skil. Ég er bara alltaf því. Ég er að horfa á gæða lörska. Stæðla lélur. Gæja á okkur! Næs, gott kill. Vel gert, maður. Tökum bara eitt kill hérna, þægilega. Já, samanlega. Þeir eru ekki að pæla í sónu. Förum besta staðinn og býma þá. Inn. 23, holy, hvað, er allir að skjóta með það? Þeir eru að fucking going for me hérna. Já, Edric, zipline gæðanir. Tíu gæja bro, hvað er það til? Ég er með impuls, sko. Er þú með? Ég er með pólsku. Mér langar eiginlega að fara ón á hilli hérna, bakvið á sko, en... Það er Ég erfitt með, að máli. þeir eru ekki það góður, hann er... Horri, miðinni. Fucking 60. Ég er að uppkvæmna. Krakka hann, sko, ég krakka hann. Hinn er zipline gæðanir að fucking skjóta mig, maður. Gæði. Nice. 100. Fucking ass gæði bro, skjóta. 40 wide. One! Wide. Nei, bro, hann er one. Leif mér að fucking... Það knocka hann. Verða að pulla upp á mig bro. Nei. Ekkert aðla liðlega gæði þá. 100. Dead. Á mér. Ég er one. Hann er one á mér! 170 á hann, bro. Hún skaut ekki aftur. 170 á hann. Oh my. Hann er fucking liðlegur, bro. Ég klúðraði feitt annað, bro. Bro. Hann er fuck...
Eitt lið og 2 solo. Nice, builda. Good shit. Já, nice, farið upp. Það, rauða. What? Rauði gæðin er lélegur, sko. Nice! Þú fyrir örugglega að killi fyrir hinni og finisher hann. Er hann að reviva það? 1-1. Bort með hann. Man, easy man. Hann að reviva. Þetta er bara... Hann er að pull up. Nice, Viktor! Fokk já, maður! Fokk já, maður! Ég klúðraði hana. Ég dónasti hana líka, það er málið. Munurinn er ennþá meiri núna, let's go, maður. Byrja, ha? Við erum með... Nei, sé ekki. Það er ekki bara eftir þetta stæði eitthvað bara. Með 222. Já, við erum með 22 points á þess að auðla. Það er bara... 200 slétt. Kill win. Sem að við vorum með. Ja, hold on, guy. Oh Ha? I'm full down. Góð gæi. Keyboard app. Við erum fengum fá næstu legendary chest aftur, maður. God damn, bro. Svo næs að hann með svona gott loot, sko. Það munur, sko. Nói er enginn að horfa á þetta beautiful tourney, maður. Það er crazy. Það er 2-2, bro. Oh my. Jonathan David. Með 2? Hann er allavega með 1, hann skoraði á víti, ég veit ekki hver er að skora núna. Þeir fengu víti í skorið og skoraði síðan strax eftir það, sko, aftur. Þessi íslenska vörðin er náttúrulega bara slagast í heiminum eða eitthvað, sko. Ekki að lendi í svona kastala. Nei, erum við að fara? Það er legendary chest. Ekki bara. Nei, bergmálar allt hérna, bro. Nei, ég get ekki verið hérna. Holy. Ég kann ekki að lúta hérna, bro. Ég er bara að fá pistol, það er málið. Já, nei, ég fekk legendary chest og fekk double shotgun, bro.
Ég kann ekki að lúta þetta, það segir sjálf. Horfa ekki að sitla hann annars. Þetta hafa verið að fara á metal það eða eitthvað. No way. Holy ég kjást ekki til hinn sko. Holy fuck. Ég skal reyna að múa til hinn þá. Það ég confirmaði bara killið einhvern veginn. Hvað er vel gert? Byrja hann sjá mér. Þetta bara. Fuck já maður. Good shit. Það var betri shari. Með common iron sko. Nei, hvaða demons er í þessum leik? Það er eitthvað fáir eftir sko. Det kommer betri sjokken. Það er einhver lent í latt eða? Það er no way að lenta ekki hérna sko. Hvað er þetta að kaupa í Wendy? SMG, Legendary. Sem að þú varst með senast það. Big minis. Nei! Tala við? Það var legendary hinn. Oh, damn. Og ég kefti hana. Oh, damn. Insane demons hér.
Já, Hvað glertir einhvern veginn? já, við erum greinlega að gera eitthvað vitlust. Það er bara að lúta mikið núna. Mhm. Fólu upp í hringin, eða? Hvað er að gerast? Ég veit það. Pizza hana. Hvað er að gerast, maður? Það verður að fucking kukka alla hérna. Nei, bara hvar er öll þessi fæt? Við þurfum að vinna þennan. Já, þetta þarf að vera win. Annars er þetta bara... Þetta þarf að vera win með svona 5 kill eða eitthvað í enda. Jæja. Ég er ekki búinn að sjá gæja, sko. Nei. Hvað er að gerast? Hvar er þetta alltaf að gerast, maður? Þurfum að villu þessu sæta mappinu eða eitthvað, sko. Gæna. Vona. 3, 2, 1, go! Holy reactions, bro. 60 að dókja. I see it at 20. Hann gannaði. Passa. Gannaði ekki, hann gannaði ekki. Ok. Passaði. Hann hitti mig crazy. Holy. Hann á mér. Insane á mér. Box hann! Nice. Oh my. Hann er að droppa! Ég droppaði. Passaði. Oh fuck. Hann er báður á mér hérna! Ég veit það, ég er að þér. Híla. Ég kasta bomb. Ég veit ekki hvernig survivaði þú droppið. Ég var búinn að bomba. Ég impulsaði sko niðri sko. Oh, damn. Áður en ég lendi. Það var vel gert, maður. Þeir eru góðir við það. Þeir eru illa góðir, sko. Þeir eru að horfa á hann er að gampa í bóksi hérna. Hvað er þau? 20. 70! Nei, hérna er að bólu. Bóksaði maður! Ég er búinn að bóksa. Það getur. Það er bara einn aðeins góður. Ég veit það. Oh my. Það verið að fucking... Þeir eru bara óðir, það er málið. 180, dead! Ég er dead. Nice, gott finish, Vitor. Hann er á vegna. Hann spreyja bara. Ég draf góðan gæja. Sé hann ekki það málið. Fuck, já maður. Let's go, let's fuck. Nei, þú skilur ekki hvað ég hitt hann. Ég hitt hann 185 í andliti, bro. Ég maxaði hann, bro. Við þurfum pizza hérna. Númer á Minja. Sóni.
Ég vil bara maxa mig, sko. Þú veit fokkin spreyða einn maður. Ég veit það. Aldrei nefnt í svona sko, það er málið. Þessir voru með kills, sko. Það er gott að við stoppum þessa aðeins, sko. Gæði hérna, tveir. Oh my, þessu lili, bro. Já, nú eigum við lobby, eigum við að impulsa það. Nei, er hann að reboota? Er hann að reboota, bro? Nei, ég sá tvo. Grípum á. Byrja að grípa hér. Ég er alveg smá fyrir aftæði, sko, þannig. Íla hann inni, sko, fuck sake. Er hann að heala? Inn í boxinu, út í boxinu. Dead. 84 á hinn. Ég er að pullu. Bra. One! Dead. Eitthvað impuls á okkar á mér. Við erum að gunna inn. Gæra glæta. Gæti verið að halda okkur. Nei, þeir eru ekki það smart. Oh my. Þetta var close. Aja. Liggur á okkur. Oh my, hann skaut mig, what the hell? Hann er pullu. 100! Þeir eru að... Spottar aðri gæðarinn inni. Ég datt niður. Ég er ekki að þér. Ég er ekki á. Það eru Á gæðar mér. myndlokkar. Þetta, á mér. 70! Á einn. Ég er að boxa. Þeir eru á mér. 80! Dead! Fully boxed á mér. 100! Dead! Oh my god, maður. Get fucked. Holy shit. Scar! Oh my. Ég er að taka hana. Sóni er að teka insane. Ég er gone. Nei, ég er dead. Ég er fucking dead. Getur þú komið til mín og boxa? Åh. Stinni það? Já, ég er inni. 7, 5. Good shit. Ég náði ekki neinum healings, bro. Ég náði engu healing. Ég var poppar hana. Það voru gæðar að fara að rusha með hana. Það er svona að boxa þig. Þeir eru upp á hillinu bara. Já, ég sá hann. Ég er búinn með allt healing. Ég er 30. Nice. Erum við cooked? Já, við erum cooked á healing. Sóni er að múa, sko. Ég þarf bara 1 siphon, sko. Það er góður. Passa? Þeir eru uppi. Já. Ég er með box hér, sko. Hvað er að koma? Sérðu hvort sem ég er góður eða ekki, ja? Ég er 80 HP. Það er bara málið. Það er að mynda það, já. 27. Nice. Náttúrulega easily tekið high ground á það, sko, eftir með impuls, eða? Já. Byrjað þú bara einhvers að ég... Graftan okkur! Ok. 110! Ok, ég er Eyri, þeir eru með ekki third party, sko. Hinnir, við erum að passa baki líka allt bara. Aftur þennan! Horfið niður! Já. Náði konunum, ég datt niður. Hérna, á okkur! Krakka hann, white! Dead! Ég fekk siphon. Hinn er líka dead. Ég er að boxa lútið hans. No heals. Það fara upp, síðan. Pizza. Það fara upp, hvað er málið? Ok, ég er með impuls. Ég fór lungu leiðin á round. Ég er dead, bro. No. 14
40 white! Gæður um allt hérna bara. 40 white á gæðan sem var á okkur, sko. Nice. Sæl, krakka hann! Ég er impulse á hann. Ég er með þér, bara að reyna. Dead, one. Fully boxed. Nice, Dead. good shit. Takk til healing. Ég er að gunna inn, takk til allt healing. Það verður absolutt fókus okkur hérna, það er málið. Ok. Ég fekk bara 2 minis. Impulsa. Horri. 26 hér. 30 white 30, þarna! 30, 60, hinn er dead. Horri hinn, hann er one. Hinn er one. Dást hann? Ég held, nei, það er grápan. No. Og hit, Ég er búinn að hitta þessa smá. Þetta er 2v2, já. Það eru böllið með þetta. Impulsa þú bara fyrst og ég kem. Vantaði, hérna. Ég er með 6 sko, vantaði. Þeir eru líka móa. Hvað sagði hann að reyna að koma upp? Hann datt niður, þetta er umöðuðu gæi, bro. Á mér. Reyna að púla upp. 40. Þeir eru hérna niðri. Ó, þessi lélegur, það er eitt fokk lélegur, bó. 135, bó. Ég er að impulsa það niður. Tengdu mig. Ég sé bara ekki... Hérna, ég er með pítsu. Droppa pítsu á mér. Dead! Nice. Ég náði að bjarga. Nice. Hvað er þetta menn hérna að róma þér? Hvað er að gerast það? Já, við erum að stinga af, bro. Ég sé eitthvað með 2 er í bæ. Já. Við erum með 3 wins af 4. Ég veit það. Það er fair. Við erum ekki fair, ég verður að veikina það. No. Æ, við erum í fyrsta sæti í mótinu og vill horfa á okkur. Ha? Við erum í fyrsta sæti right now. Oh my god. Ok, nice. Ég vil fara á YouTube. Já, við erum að live á YouTube. Ég vil sjá horfa. Við erum að fara í leik right now. Ok, shit. Það skal bæ. Nú pressa. Einhvern veginn voru þetta hvað? Alveg kills einhvern veginn. Var það? Það var meira en 10 held ég. Ok, nice. Það gefur alveg sko, pointsinn. Það er auka point sko. Hvað, ég held sér 2 fyrir kill sko. Já, það er 2 fyrir kill. Það er heldur big sko með 20 kill eða eitthvað og 40 points frá því. Og þú veist vinna leikinn hvað, 65 eða eitthvað skilur. 105 points fyrir game. Já. Það er ekki þessi SMG er eitthvað, hún er að kukka fyrir mig núna, það er málið. Já, þessi skar var hræðileg, Viktor. Já, ég hesta hann einu sinni, hún var með hest á. Oh my, þeir eru með, það er einn með hestendingu hérna með okkur. Með okkur? Já, vinstra með hérna. Sjá. Þú ert með bestu lendinguna. Lentu bara gann.
Hvert er þessa að fara? Ég er bara með shotgun. Fokk, ég heit hann ekki. Damn. Og ná helvitis turninum hana. Ok. Hann er nálægt mér þá. Og hann á krananum minnur. Já. Hann impulsa af. Ég er bara ekki með AR. Ég er ekki með... Hvað er hann? Hann er hér. Hann kýjaði gæja hér, bro. Hvað er þessi fokkin minis? Hann er bara kýjaði þessi gæja, sko. Á mér! Þeir eru að hýla. No way. Þú voru bara að sponna. Ég er búinn með match. Góði gæja. Ég er dead, bro. Oh my god, ég liði sjokkar. Oh my. Já. Ég heit hann, sko, 5 sinnum. Ekki yfir 40, sko. Fuck, bro. Og allt í einu... Ég bara fekk svo lélt loot, maður. Já, ég líka. Það var allt grátt, sko. Doppul sjokkan og eitthvað, sko. Og áttum þetta hvað sem er inni, sko. Það er besta í þessu, sko. Við áttum hennar leik inni, sko. Oh my. Gæja með okkur haldi. Já, gæja með okkur. Hann Það dippaði. er ekki að mættast það. Það eru 2 þar þessi gæði, sko. Ok. Doppul sjokkan er fokkin different Ég veit það. ass, maður. Ég veit það. Ég fæ ekki neitt, maður. Já, ég var að fá þessa doppelsöku. Það er shotgun í Wendy. Pizza hana, það vil kæra. Já, ég veit það. 2 byggar hana líka. Nei, ég skal taka gráa pistol núna, það er bara staðan.
Já, ég var að fá greina. Ég er ennþá með doppelsjókun sko, en ég ætla að checka hvað er þetta að kaupa. Já, með doppelsjókun, sko, það er málið. Ert þú líka? Ég er bara með 700 gull sko. Ég get ekki keypt neitt. Ég held að með 1.2 bara Hæsta í svona. Það er mál, ég er að carrya 6 sko, þannig. Það eru shots á metal held ég. Ég ætla að fara að checka á þessari Wendy. Var ekki hægt að kaupa fjólblóða líka hvað sem er að. Keypti fjólblóða bara 750. Þetta er Iron. Þetta er eitt liðlegasta lút sem ég fengið hérna. Þetta er slakt út, sko. Ég er ready. 450, 160, 120. Er það fæta hann á metal? Nei, já. Já, ég heyra. Vil kíkja á þetta, þeir eru búin að vera fucking lengi að fæta sko. Þetta er búið núna. Það verður ekki að kíkja á það. Já. Kíkjum á. Sælir, Kristján. Reboot! One! Nice. Pull it. Byrja. Hann er að fara. Inn í boxinu mínu. Holy, hann faceaði through everything. Nice, vel gert. Hann faceaði í gegnum allt maður. Holy fucking shit maður. Ég hef aldrei séð svona. Er ekki Wendy hana? Medget hana sko. Hvar? Finnur út allt líka á það. Ég nenni ekki að eyða pítsunum. Chug splash svona líka. Hvað er hún? Reboot hér! Ég er að splasha, fari. Í impulsa. Er það langt, eða? Getur impulsa? Þetta er right here. Dead. Nice. Finnur á par. Ég sáttu finish bara. Hvað er einn? Hann er á mér. Hvað er koma? Boxa. 100. Nice. Fuck já maður. Bomba hérna. Good stuff. Nei, það er ekki. Fyrst að þú gæði hann Já. Ég kála það. Það er alltaf svo, heyrðu við shot hana. Já, ég impuls, veist. Ég veist ekki hvort þú myndir ná að drepa hann eða ekki, þannig ég impulsa á hann. Þessi var eitthvað differently lélegur. Já, ég sá það. Nice, 4 kill, let's go.
Shots hérna í bæ, hérna. Ég kan bara kíkja hana. Airdropið og þeir hitt ekki einu sinni airdropið sko, það er málið. Oh my. Holy fuck, bro. Hvar er þeir? Það eru footsteps, eða? Tók þér airdropið það? Eða þú? Á mér. 50, 80, á mér. 50 crack. On the one. What? Ég laggaði, ég frosnaði. Hann er 24 white. 24 white, bro. Ég bóksa hann. Ég er með gult X, nice. Hann er 200 sko. Ja. Ég er dead. Á mér. Það deyr ekki maður, Nei, hvað er ég búin veit að hitta þetta ósinn? Ég hitt hann ekki, holy. Nei, ég hef aldrei séð treðan gæja á minni. Nei, oh my, aimið, hvað gerist þér aimið á hann maður, holy fuck. Þetta, ég var búin að hitta hann gæja 300 damage eða eitthvað, hann dó ekki sko. Já, ég hitt hann 24 white, nei, ég fekk rautt X sko. Fekk bara completely. Oh my. Þetta var pain. Þetta var alveg pain, ég er döll útinu minn hana. Já. Það er bara að sækja eitthvað free refresh, það er málið. Fara að netinu mínum maður. Akkur þurfti ég að fá fokkin rautt X í miðju bildfæti. Shot. Ég sé þetta. Hérna núna. Þetta ekki að lukka decent. Hittur hann. Fucking 1 HP á hætt hana. Á mér. Þetta góður eða? Já, hann er hann inni. 50. Á mér. 30 í bushin, 50, 60 í bushin bro. Ég er að halda hæð. Bóksa. Það nokkaðist, já. Óma, ég á bímaður í fjallinu bro. Það varst ekki hingað hana. Nei, ég draf engan. Þannig að þeir eru að pulla upp hana sko, það er málið. Já, ég er bara ekki með mats í þetta. 50, 60 á einn. Hann var að reyna að pulla upp, ég þetta 60. 160 á hann! Getur impuls? Oh my, 160 bara. Krakka hann! Oh my, þetta er svo lílega gæðar. Við erum þessi kill bro. Hann er að slurptraka hér. Vinnar þess að reyna að pulla upp. 20 white! Þetta er 40 white! Dead. Nice! Verður. Ég er ekki að þér. Hann er 1 HP á mig maður. Já, ég er að pulla Það upp. er lótall. Ég er að pulla upp. Enn sjálf. Það. Aðrir. Dead. Nice. 54. Ég er farin á hann.
Nice. Pizza hérna. Shot hægri, kastalinn og þar. Okay. Heldur frá. Horri, zipline. Ég er ekki með range. Gæði hérna, á húsinu. Gæði sem ég hitti 200 aðan, sko. 80. Hann lélugur. Það. Ég er á impulse á hann. Krakka hann. 24 wide. Wide. 4 wide. Hann deyr ekki, bro. Hann fucking deyr ekki, maður. Hvað er hann? Ég er að elta hann. Hann bara impulsaði endalaust, það er málið. Hann er að zipline, horfðu. Þetta er ekki hann. 60. 20. Hinn er á mér. Footsteps. Gæðin sem vorum að elta hann hér. Fekk footsteps, ekki staðar hér, bro. Ég sé hann. Hvar? Nei, þetta er ekki hann. 90 white! Nice. I know why. Nice, good shit. Vel gert. Glæta, horfðu. 2. 2. Fucking 91, bro. Ég er ekki með impulse. Ég er ekki með match, holy. Það borði á þessu búlku hérna. One á það báða. Ja. Ég er að pull up right now. Hvert voru hann? Ég elti hinn. Hinn er gone, bro. Hvað er hinn er hér? Hann er hér, metal. Solo. Ég er ekki með impulse, sko. Ég er heldur ekki með impulse. Lurkaði. Búllu upp, það er málið. Tveir, bro! Tveir! Dead. Ég won. Hinn er reyna að gunna. Krakka hann, one. Hann er won. Dead. Lútaði hans á mér. Það er gæi hann að niðri, Viktor. Hvað eru hinu tveir? Hann er búinn að gera fullt á hurðum, sérðu hann eða? Ég held að sé ennþá hann niðri, sko. I don't know, byrjum á góðan stað bara. Gæi á mér, 2. 40 shield, ekki góður. Krakka hann, white, one, trust. One á báða. Low. Hinn er að skjóta mig. Dead. Ég með aimbot, what the fuck, hvað er þetta? Gæðin er ennþá henni í storminum, sko. Ég aldrei sé svona. Hinn múaði inn, sko, hann er í metali hér, soloinn. Ja. Herru, hvað getur hann survival enginn? Ég er að segja það. Nice.
gæja eftir, hann er metal í hana. Já, fyrir 20 bomb líka. Ég er 600 mett sko. Vonandi verður hann ekki trouble. Það er ekki spraya þetta röst. Á mér. One. Það. Pickle Wriggle. Þetta var 20 bomb sko. GG's maður. Come on, let's go. Þið eru bara þannig purs, það er málið. Já. Erum við ennþá í fyrst eftir að hafa hróa einum og unnið einn núna. Já. Eru við? Já. Ég veit ekki hvort þessi séu actually í öðru hérna. 361, ég trúi því ekki alveg. Trúi ekki alveg að þessi svona mýl munu sko, það er málið. Já, okkur eru við ekki á lítuborðinu og okkur, þetta er ekki búið eftir þetta. Við erum með 420. Er hann þá shit weather? Gef mér þetta skinn maður. Hvað segir Sandra við þessu? Let's go, segir hún. Var þetta easy win hana? Þetta á easy win. Þú veist mikið svona að gera mikið fyrir seinasta sko. Gef mér þessa legendary chests maður. Gæði með ykkur. Gæði púlu upp, Viktor. Segðu þau með þessum í fyrsta? Já. Ég held að hann veit ekki alveg verið mér í fyrsta setið, það er málið. Ég held að hann viti það ekki, þessi drengur. Heldur að, þú veist, við verum að drepa gæða núna. Heldur að þessi bara, damn, ég er að searcha hennan. Við erum að fá nokkuð views eftir þetta mót, ég get alveg sagt þér það. En einn á vitlausum account, það er eina af vissinni, bró. Meinar. Dumbass vitlausum account, maður. Ég er með aðeins lendingu, sko. Við að horfa gæðin, ég og gæðin erum bara að svipa að lendingu hérna, sko, ámálið. Þú veist, það fara eitthvað vel vinstreit, sko. Sér er eitt vel hátt hérna. Já, gæði hana á mér. Fyrir neðað mig, hann er með crazy góða lendingu. Ég þarf örugglega að lenda far. Hann er bara á legendary chest bara strax, sko. True. Nei, hann dippaði á legendary chest, ég hef aldrei sér hann. Kanna. Hvað er hann? Aldrei séð hann dippa svona, það er máli. Ég er ekki með gunn. Dead. Nice. Hitt hann ekki? Hann fór hann upp á sko. Á ég vera reckless að... Á mér. Dead. Nice. Þú veist, knock. Slags, ég er Já. alltaf frá hérna. Hann er hérna upp á. Þeir eru að fæta eitthvað hérna upp á. Ég er slagur. Þetta er bara að kíkja á það. Ég á poppaðir. Ekki nálægt þá. Hér. I don't know. Ég er með 2 pítsur, sko. Okay. One. Dead. Dó strax. Klikkskinn. Var hann að skjóta á okkur? Já. Gæði på fjallinu. Gæði hér. Vantaði pítsu, eða? Hérna, fjólblá pistol, bro. Já.
Ég ætla að rokka AR. Þessi pistol er insane, bro. Telling you. Ég er með fjólblóða. Þeir eru hana upp á held ég ennþá. Og spáði hvert er múið, sko. Ég kom með 6 impuls. Það eru ekki bara að bomba á metalstaðina. Já, skilja. Það er bara að lurkja og hitta okkur eitthvað hard og eitthvað dæmi. Já. Tjekka það á Wendy, eða? Tjekka hann er ekki Wendy, sko. Og að vera hérna illa mikið, bro. Ok. Fyrir með bara everything að eitthvað. Splasher. Anyway. Sjá mig. Hvar eru allir? Veit það ekki, skilur ekki. Það er enginn hér. Hérna á mér, koti. Þú voru bara að skjóta hann eða? Ég menn. 70 á fishin. Veitu, er þetta 2 liðið það? Veit það, 30 með white. Þetta á fishin? Nice, vel gert. 2 lið. Ok. Ég er að heala.
Allt á fishinu og þalli. Það gæði á mér. Þeir eða? Ég held ekki. 50 krakka. Dead. Nice. Þeir eru tveir. Ok. Vinnur hans að skræm. 30 að vinnast. Hann impulsaði byrni. Hérna. Á mér. 20 shield. Kónaðan. 70 crack. Nice. Holy, I'm on smoke. Shots. Á mér. Sweats á mér, sweats. Ég veit ekki, þetta eru illa mikið sweats. Illa mikið sweats. Ég heyrði ekki einu sinni í þeim. Allt í einu voru þið bara búin að droppa á mig. Fuck, bro. Holy. Já, ég held við viljum þetta bara reboot, sko. Ég held við getum drepið á 2 en þeir mættu inn með smoke, það er málið. Þetta er hann að Cold Niki, gæðinir. Þeir voru að drefa lið. Ok, fara strax í reboot eða? Já, fuck it. Það verður að skjóta mig strax, þeir eru með lillasta aim sem ég séð að mér, bro. Þeir eru að jumpa á okkur. Ok, ég er bara að lúta. Á þér. Fuck. Ég er ekki með shield. Náðu vegna mér first try, ég er dead. No way. Fully boxed. Get ég compete, maður er ekki með neitt. Þetta er gæðin sem ég að tala um. Þessi gæði var með 0 ping, sko. Hvaða sætar er í? Erum við ekki að reyna að kíkja á það? Séu það ekki, sko. Eitthvað Cold Niki gæði. Já, það er bad ef hann checkar, þú veist, þú sér okkur í fucking fyrsta og... Hann var svona illa með mann. Var það ekki það? Þetta er heldur tight núna, Viktor. Já, þetta er helviti tight. Þessir gæðar hefðu ekki mátt pullu upp, það er málið. Vorum nýbúin að drepa 2 lið eða eitthvað og þá fucking komið þeir síðan. Séu það ekki hérna, sko. Nei, séu það ekki. Við þurfum big game núna. Fuck, maður. Fuck sakes, maður. Aldrei verið að pulla upp á mig svona, sko. Ég er ekki að djóka. Já, hann pullaði líka dólar með mig, sko. Kom bara, náði vegnum first try, setti kónu inn í boxið, poppaði mig. Ég var dead. Ég hélt vegnum, reyndi að setja stiga inn í boxið. Hann náði þetta. Fuck. No, maður. Þú er líka að sé þetta á streaminu, ég sko fekk ekki fullstað að segja neitt og þeir impulsi jumpuðu báðir og bara lentu inn í boxinu mínu. Eina, þú veist, hann var bara með 5 kills sem er gott, sko, en maður veit ekki hvað hinn var með, sko, það er málið. Þeir geta kannski verið að klæma eftir hennan leik. Það er ég að droppa þetta hóma hér. Hann valdi bela. Er ég að lenda hérna bara til að drepa hann, eða? Já, Loki. Gerum bara.
Hann á mér, sko. Good call, sko. Auka 2 point hana. Líka þannig þessi sé ekki eitthvað lurkandi around þannig að það máli. Það er líka enginn á latti, sko. Hvað heldur hann hugsa að sá okkur snúa við bara? Já. Hvað var alltaf að lenda inn í sama húsi samt, sko? Hvað Já. var hann að gera þar? Og ég vona að þeir hafi ákveðið fyrir leikinn bara að ef ekki að splitta svo fá hann fleiri killa. Á mér, á mér. Þegar one. 40 white! What? Hann impulsaði aftur. Ég er bara með SMG, close up. Það er ekki hérna. Ég meina ekki náða að drepa hann. Ég er ekki með ammo eða neitt. Nice, vel gert. Hann fór inn. Það er hérna smá. Já, hann fór... Hann fór lið inn. Ég er ekki með neitt. Það er að jumpa eftir Ég gerði hann fucking 1 HP hann, sko. Ég heit hann 40 white, sko. What the fuck? Ég er ekki með þér, sko. Ég er að að leita að einhverju. Þú ert white, hvað sagði? Hann er one. Ok. Hvað þarf ég að hitta homie, bro? Oh my. Hver var að sipla hana? Ég er með ass loot, sko. Barely bullet, sko. Líka báði white. Við erum með nothing. Shots. Ég fæ ekki shield. Nei, ég er íbúið hérna. Næru. Var þetta hér? Ég sé hann. Yo, fucking crack on white, one. Hvar er hann? Þetta á Nice. ykkur. Nice. Hvernig komst hann svona lágt? Þetta var ekki sami held ég, sko. Þetta var íbúið held ég. Ok, hinn er þá að kampa í húsinu eða eitthvað, sko. Það er nóg að bara gera allt þetta með zero shield og maður er ekki að fá neitt shield. Bó, hvert fór hann? Nei, ég veit ekki hvert sem... Hann er hana, á mér, Það er hún. í bushinum. Já, sjá. Það er ekki í bussunum. Nice, Viktor. Ég er bara ekki búinn að fá shield í þessum leik. Ég var að fá fyrstu 2 núna, sko. Bara fyrir að drepa hann samt. Já. Tvö stór ammo box hérna. Já, ok, nice. Leðum bara að fara að lúta smá.
Found big. Chillin'. Ertu að nota AR eða light bullets? Sorry. Ertu að nota AR eða light? Light. Hvað er í Wendy? Purple Iron fyrir 750. Annars gull one shot. Ég tók bara Irons. Já, ég má Iron líka sko. Fokk hvað er fáir eftir maður, hvernig? Holy maður. Maður var að lenda. Við erum bara með 5 kill fyrir allt þetta hatt sem við vorum í hann í byrjun. Það er crazy. Ef að gæðinir öðru sæti fá bara 20 bomb win þá eru þið komnir yfir okkur sko. Já. Veit ekki alveg hvernig, þeir eru með 1 win sko, við erum 4 eða eitthvað. Skil ekki neitt. Við erum samt að vinna hana leik sko. Shot hérna. Ok. Ég impulsa bara tegin, fuck it. $150. Ekki lega hann að líla. 27, shield. Gæðin one off. Dead. Ég er að heala. Ég knockaði eitt sko. Oh man. Ég náði finish. 40. Fuck, þeir stálu killinu síðan. Hann er með ass-loot. Gæðina niður með lélugur sko. Ok. Hann er tregur maður. Hvað er að gera maður? Ég þarf að mínja. Ég er að fara að impulsu. Smá. Hann er komin á mig. What the fuck? Blokka hann. 40. Náðu vegnum. Oh my, hann hitti mig bara. Bro, hvað er að gera svona maður? Hundra, 120. Nice. Hvað er þú? Ég er að reyna að komast upp á. Já, hún skaut ekki maður. Þetta er fucking grínast maður. Hann er one gæinn sko. Ég er að reyna. Ég er fucking líka one núna maður. Ég er dead. Hann er með 10 kill. Hvað í djöflan?
Nei, nei. Þessi Fokk maður! Hvað bildaði ógið? Nei, hann bildaði ekkert aðalega mikið. Við erum í 3. núna bro. Ég veit það, sé það. Oh my days maður. Fekk hann 40, síðan fekk ég 120 og síðan skaut hún ekki. Já, þetta var kukt. Fokk maður! Maður er líka ekki að taka svona gaurum alvarlega það sem er að gerast. Við náum að taka alla 3 sko, við hefum 3 eftir. Fuck's sake maður. Þessi auðli á með 10 kill sko. Hann var líka ekki það góður sko, það er málið. Hann var bara fucking, ég hef aldrei séð svona mörg builds, það er málið. Já, illa tregur sko. Og það var ekkert að fucking placeast hjá manni sko. Það var fucking 2 liðna eða eitthvað sko. Við erum saman. Ég með gunn. Dead. Gæði á okkur einhvers staðar frá? Já. Hann er að heala. Ég er að reloada. Er hann upp eða? Dead. Nice, good shit. Ég með, græna. Flew in. Koma á okkur, footsteps. Á mér, koti. 50 wide. Á mér. Hann er one! Já, ég er að reyna. Far upp. Gæin er absolute one. Nice, good shit. Vinnur hans? Já. Shit. Hann er að reyna að fara í andlitaðar. Hvað er að gerast? Ég fyrir upp. Finish það. Ég er búinn með match. Hann er uppi hana, uppi í húsinu. Á mér, þakinu. 30, 60. 100. One, dead. Footsteps, fullu. Ég er að mína. Þetta sé að gera metal starti. Hæ? Nei, veit ekki hvað það var. Ég er ekki með crazy match. Hann er á mér. Dead. Nice. Oh my, ég hef aldrei séð svona lurk. Gæjar hér. Var hann að lurka? Aldrei séð svona lurk, það er málið. Oh my. Back big, ég er að bygga. Nei, holy, hvað dómar ekki hér maður. Shot, Frá- hvað er að gerast? Frá Já, hillinu, það drita á með hana. 60 bro. Double dinka hann. Ég vinna þessari pullu. 19 á hann. Hvað er hann? Hérna. Ó. I don't know. Þeir eru að skjóta einhver aðra. Það er ekki
Hérna, impuls. Impuls. Hvar? Ég veit ekki, heldur nálægt mér, hérna ekki starf. Ég veit ekki hvert hann fór. Hvað er að gerast þið þér? Ég sé hann hérna. Næs. Það er impuls. Sex. Ok, Já, þetta er impuls á hana. já. Go, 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 go. Ég er fastur í vatni, holy, ég er að boxa. Nice, holy fuck, good shit. Nice, Döflanum með vinu hans. þetta ekki. Shots hérna. Ég er að reyna að farma smá. Ég er að horfa á gæðina. Hvað er að koma? Það er síðan. 3, 2, 2, 1, go. 20 shield down. 75. Ok, einflsa. Sérðu hann? Já. Beint fyrir hann. Nice. Oh my. Hvað? Jón drón var þetta? Já, bara hvað er vinur hans? Það voru eitthvað sjokk. Hæ? Jú. Bara með eina impulse eftir. Hérna, ákveður. Dead, knock. One. Vinur hans, búna. Hann er með crazy Hana? movements, já. Fór í storminu eða eitthvað. Já, hann er inn í storminu, lengst inn í storminu, bro. Fuck this, maður. Okkar er killið og. Oh no. Náðu ekki finishin að... Nei, ég sá ekki hvert hókið fór, sko, ég held að þú hefði jumpað á. Fekk killi. Hann fór lengst inn í storminu, ég sá hann bara lengst í byrti, sko. Við erum að halda áfram. Maður var með eina impulsu eftir, sko. Ég er búið með impuls. Hvað shots voru þetta? Þetta ekki. Yes, let's go, þeir voru ass, fucking. Hann er fljúin. Krotsa. Dead. Það finish. Við erum alls ekki að vera að koma inn, sko. Hann er hérna! Oh my days, get put in a cone. Nice. Ertu með spare en það impulse, eða? Hvernig er staðan að því? Nice. Clearum þetta fucking lobby, maður, hvað er að gerast? Shots, hvað þið? Shot hann. Satt ekki inn í hringnum, held ég. Hvað er í bókanum voru þessir?
Hvað var þetta? Þetta var hérna uppi. Hvar er þetta? Hvar er þetta? Lengst inni, þetta er sami gæði. Nei, við erum alltaf að drófa lið. Shots hana. Hérna koma. Tveir gæðar beint á, fyrir framann, bara hér. Þrír, hér, vinstri. Skjótan, ég sé hann ekki. Krakka hann, white, one. Gæða, kom inn. Dead. Dead. Hinn á mér. 60 á hann. Nice. Hvað fór þetta kill? Hérna! Ok, Dead. nice. 80 hinn. Ok. Dead. Ég veit eitthvað loot. Það er fjólublá iron en á villana en, I don't know. Það er með fjólblá. Ég er með 6 impuls, sko. Andaði. Ok. Launchum bara eða eitthvað. Líkast hér. Gæla! Á mér, kóti! Notaði zipline til að koma niður. Ja, nei, I don't know. Nei, ekki, belaði það. Þeir eru clueless. Kóti? Nei, þeir eru að flýja. 20 shield á einn. Einn er að fara hennu. 20 shield. 100. Ná að catcha einhvern. Það voru að catcha hann á. Það er skæðir. Hanna, fljúa, hæri. Hóri. Lengst hinga, kóti. Lengst. Þetta er hann. Kilur þessi. Ég veit það. Á mér! Dead! Já, nokkast. Þeir splittuðu crazy, sko. Kasta þess eitthvað. Nei, já, ok. Ég er að katta vinstri. Ég er að kíkja hægur. Oh my, huge alley abyss, Viktor. Þeir eru að skjóta úr því líka, það eru gæðarar. Á mér! Kamp á mér! Ég er að halda, bro. Pikk þess að vekja mér, bro. Ali A-base er að skjóta mig.
Ég er one, ég er að heala. Nice, healaði. Ef hann nær. Vinna hans er nálægt mér. Vinna hans er impulsa. Aldrei sé svona lurk, bara camp sko. Ég sé hann! Þeir eru gone. Slott hana. 30 white! Ó. Ég er að bygga. Fuck, þetta var bad. Ok. Þeir... Hitt hann ekki bro. Ég er með zone hér, ég er með crazy. Ég veit það, ég er að koma tilbaka. Hann skaut mig niður, þeir veit alveg hvað þeir eru að gera. Fucking, 100 white! 20 white! No! 40 headshot, 60 á gæðan uppi sem er að skjóta okkur. Holy, var að gera insane damage. Footsteps, yeah. Hér, á marker. Hann léleg, hann fór inn í storminn sko. Bro, hann er ekkert að... Hvað er þetta hóp? Hérna, baku steinin, hér, inni. Ég er bara að horfa. 5 klikkar eða eitthvað sko. Það er gæði að fara hann niður eða eitthvað. Þetta á einhvern veit Mér fannst ég sá footsteps á mér. $700 mats bara. Auka mats hana. Hver er hún? Ég þarf bara medkit sko. Á okkur! Footsteps. Hér. Marker. Gæja hana. Það var næst að komast hann upp, það er máli. Já. Tíu... Já, 6. 10 gæðar eftir. 30. Boxa hér sko. Top, eða skot mig niður. Gæði hérna niðri. 23. What? 70? Við fáum þetta kill, alltaf. Hann nokkaðist. 3. Jó. Holy fuck. Maður hættur að pulla insane. Hvað er þetta body? Nei, ég datt alltaf ekki niður. Ég fekk siphon. Let's go. Hvað er planið, bro? Nei, ég er komin inn en ég dó. Ég fór aðra leiði. Ég er þetta. Það er verið að finna sem mig. Ég er þetta sko. Það er á mér hérna. Annað. Ég held að þetta fucking leiðilegt pull maður. Er þetta fucking grínast eða? Voru svo með crazy kills í þessum leik sko. Ég þetta maður. Gæti ég hjartnið þarna sko. Búið með það fucking matt basically sko. Við náum 2 sko. Yes maður.
Yes, maður, let's fucking go, maður. Oh, thank you. Þetta insanely close though, let's be honest. Já. Þeir voru með 27 kill fyrsta sæti, 26 kill fyrsta sæti, 31 kill fyrsta sæti. Þeir eru búin með, þeir eru búin með fleiri leiki. Þeir eru búin með 10, við erum búin með 9, bro. En þriðja, voru þeir eitthvað? Þeir eru ekki close. En ég er að segja, þessi gæri eru bara í seinasta leiknum sínum eða eitthvað, sko. Yes, við erum að fá legendary loot líka. Let's fucking go, maður. Hvílík veisla. Fáir í þessum leik, maður. What the hell? Fáum ekki... Það sendur alltaf eitthvað 55 lið eða 53 lið. Það er einhverju solo. Holy shit. Pull up. 4 lið eða eitthvað. Ég er með bestu lendinguna eða eitthvað, sko. Já, ég líka. Ég er með insane lendingu. Ó, þessi er að ógna okkur annað, sér hann eða? Holy. Þú leitur mér á. Maður, passa. 18 white á okkur, ok. Nice. Gæði henni inn í rauða. Ég poppar. Já, við erum splitt, sko. Á mér. Pull upp á mig! Crazy pull! 2 eða eitthvað, nei, 1, pull upp á mig. Ég kann eftir að koma til. Shoot you white, bro! Please. No, yes, good shit, Viktor. Oh my. Vel gert, maður. Tjöggu við poppan. Já. Bræði honum. Óli maður, ég tók hann að fucking jump, sko. Já. Jump miða með pistol, sko. Pizza. Tvær snæðrætti. 4 tjögg. Nei, tjögg. Lútum við dress. 2 bygg. Fengum við 2 kill út úr þessu. Það veit ekki hvert allir fóru.
Það lenda ekki 4 liðina. Nei. Gæði lurka, það sem þú dóst Billy. Ok. Bara hérna Á bak við. kartinu, hann er örugglega solo. Hann var hann í kartið hans, bó. Fokkin 70 á hann. Ertu með impulse eða? Já. Impulsum á hann? Oh my, ég er rautt X. Oh my. Þeir eru tveir. Ég er ennþá með gult X, bro. Hann hitti mig ógeðið sko, það er máli. Hann er að fissa, bro. Clueless gæi, sko. Hann hélt að vera ennþá í bildunum. Þeir eru decent, sko. Hann er að fissa, bro. Hann er að synda til hann. Hittar hann? Nei. Viltu upp á þessa? Já, ég veit það ekki. 76! Þeir eru lélegir eða eitthvað sko. Good one! 76 aftur! Það er að blenka byrjastræða. Ok. 30 white! Ég ætla að taka height, bro. Ok, trust. Ég er bara að spraya á. Ég er að spraya. Hann gerir space. 86! Nice. Náðu vegnum. One! Dead! Á mér. 70! 130! What the fuck? No! Dead! Vel gert. Lútið hana. Ok. Við erum að droppa þessari double shotgun real quick. Auka pizza hana og eitthvað. Auka impulse og auka pizza. Ég með everything basically. Ok, nice. Og maður tók bara eitthvað jump hann í gegnum eða eitthvað sko. Já, ég fíl ekki þessa double shotgun. Það er bara... Ég þurfti eitthvað gana 3 til að drepa hann. 3 með henni sko, alveg upp við hann. Legendary double shotgun, bro. Það er crazy sko. Já, ég er að reyna pistol. Já, ég líka sko. Ég er með legendary pistol. Já, ég var að finna fjólblá út ég var með fucking 20 AR bullet sko, þannig... Ég veit ekki, þeir voru samt búin að fissa hólara healing eða eitthvað annað sko. Já, bara lengi að heala. Út af, þú varst að hitta hana og bara búin að hitta gæðin bara 170 eða eitthvað. Og svo leiði smá tími að þeir hefði getað að heala. Gæðina. Nálega. 2. Hvað hljóða þetta? Hann sá okkur sko. 20 shield á 1. Hann hitti mig maður. Hann er bara að spraya mig. Ég veit það. Einn er bara að spraya mig. Hann er að spraya mig maður. Bro, hann er bara... Holy, ég hef aldrei verið að spraya svona. Aldrei. Hvað er þetta hó? Hinn er að lurka eitthvað sko. Cracka hann? Nice. Já, impulsa þennan saman. Hinn er gone. Ég er á þér. 30. Hann er 1. Vinnars. Hann er að builda metal sko. Þetta er hinn samt sem var ekki 1 sko. Ok. Hvað er hinn? En það jump hann.
16, 30, 70. Fuck, bro, ég heit hann. 30 crack. Viltu infos aftur á? Það er verið að skjóta mig í baki. Það er verið að skjóta mig í baki núna. Ég chill, hann hitti mig ekki, það var ekki hitt mig sko. Þeir eru búin að gera huge space hérna sko, það er málið. Holy fuck, sorry. What the fuck, maður. Oh my. Þeir eru að pull upp, ég er að double sprayer. Ég er fucking low. Ég er að heala. Þeir eru að búið með healing. Þetta er bad, við erum sandwich hér. Hvað tinga? Chillum hér sko, þeir veit ekki alveg að okkur hér. Þeir eru bara í spray battle eða eitthvað hérna sko. Já, á að kom tímið það sem bæði liðin var að skjóta mig úr báðum áttum sko. Úff, hvað hittu við svo homies maður? 22. Hittum að 90. Þeir eru decent þessi sko. Ég veit það. Við erum bara búin að hitta á það mikið sko. Þessi gæðar á hillu Passa. er það. Þetta er sprayers. Ég aldrei sé svona. Insane prayer sko. Hvað er hún að skjóta? Þeir eru að skjóta hitlið sem var Já, skjóta þig líka. já, þeir eru bara svona hátt uppi. En ég veit ekki alveg. Já, I don't know. Já, Ná, þetta er ég er með eina pizza eftir. Þetta er að tíma sko, við erum að dippa hérna. Sammála. Djöðl, impulsið er alltaf í burtu maður. Oh my. What the Fara á slurptrekkin. fuck? Impulsið er slurptrekkin bro. Ég er að impulsa með þér. Ég hef... Þeir eru ennþá að skjóta mig sko. Ég hef aldrei séð svona, það er málið. Þeir hittum aftur. Wow. Oh my, ég er að reyna að builda bro. Nei, hvað aim er homie með bro? Ég hef aldrei séð svona, það er málið. Nei, við erum að fara... Nei. Annar liðina líka sko. Bara fæta á okkur hérna sko. Þannig að við vita að við erum í fyrsta sæti sko. Skjótt! Horri. The white! Hvað, fyrir máta. The white, oh my, ég er með aimbot. Annar gæðina, í bildanum. Decent. Náður einhverju að? Tala mig. 60. Gæra, kom inn. 70. One, dead. 70 vinnast. Náðu finish. Ég er búinn að hitta hann að gæða 90 sko. Já, förum á impulse. Impulsaði. Ætt. $45 crack. Hann fór í bushin. Ég er ekki að þær. 28. Hann er að heala insane bro. Annar lið bak maður, annar lið bak. Ja. Þetta ógeður ennþá hann uppi bro. Þessi hinn að það. Já, ég heit hann 20. Ég 30 enna SSG bullets eftir, what the fuck. Nei, maður er búinn að gera það mikið damage. Holy maður. Já, það ekki. Fuck this game maður. Þessi er náttúrulega bara að horfa á allt. Oh my! Ef við verðum með Matt, þá væri ég búinn að kýja þetta lið maður.
Ég frosnaði. Nei, hún er reistur. Ó. Gæði hérna, bro. Ok. Ég er að klóra mér. The fuck. Bara með 30, ég er bara með 30 bullets. Ég hitt Þetta er hann. það. Vinur hans, 27 á hann. Ég var impulse inn eða? 2 hérna. Impulsaði. Ég er búinn. Fokk. Hvað er margir hann? Allt lobby er hann sko, við náðum bara að setja þetta upp hérna. Fekk pítsu. Pizza á mér. $19 bullets bro, what the hell. Við þurfum að refresh sko. Hanna. Búið með impulse líka. Ákur. 170! Það, vel gert, good shit. Ég er ekki með impulse. 4, viltu það? Já. Ákur. Nice, gott kill. Hvað þetta gera? Horfið. Krakka hann á þér. 30! Krakka, one! Þessi, Dead! á mér, ég er one. Hann heitir mér same. Hann er að pixla vekki minn. Bro. Nice, hann dó. Ég er að fara inn. Fleiri gæðar. Ég er að reyna að komast inn. Það er verið að skjóta mig. Ég er komin inn. Oh my, ég líka. Nice, good shit, Viktor. Málið er ég er að pása hér út að ég er að horfa tilbaka sko. Já, gera. Go for it. Ég sé impulse, ég er go for it. Holy, hvað var að gerast annað? Hvað er þessi homies? Ertu búinn að sjá hvað Dead in Storm eitthvað? Nei, en ég er heldur ekki búinn að sjá hana það. Ertu með metta eitthvað svoleiðis að? Nei, ég get droppað á chug. Ég er 60 wide. Fucking 80 bro, like, why the fuck was you Nice. shooting me, bitch? Droppað á chug. Nice. Halló. Ég er að skjóta með þér. Krakka hann! Ég er að tjökka. Þú voru að spraya á mig. Ég krakkaði hérna maður. Nice. Ég krakkaði hinn. Horri, hanska. Betur ráman. Out in the open. Allir. Krakka hann, white. Þessi one. Dead. Horfðu mig, 60 white á mér bro. Hvað, ég er að Ég er koma? að fara að pusha. Já, gera. Fara roof. Nice. Það voru allir helviti low hana, sko. Já, bara að pulla þangað sko. Ég er með 3 ára impuls. Vantaði, eina. Ég er með tvær. Hanna. Ég er að horfa hérna. Horri. Krakka hann! One. Nice. It's a one at hinn! Já, nice. Oh my, hann tók hætið bro. Ok, ég er að fara hérna undir að lúta. Knock og footsteps. Er eitthvað healing sem ég get carryað? Ég veit ekki, ég er að fara að gæja hana.
Ég er umbólsa. 30. Ég á bímar. Krakkan. Ég er að heala. Ok. Ég er að þér. Þetta er ekki 2 sko. Nei. Við þurfum að gunna aftur. Oh shit. Á mér. Dead. Let's fucking go, maður. Mm. 16 kills bro. Oh my, hvað erum við marga fucking wins hérna maður? Ég átti að síðu svona, það er málið. Og við erum on smoke líka. Það er skemmt. HA?! Við erum í öðru. Hvað í fokkanum verður þeir með? Við meðum ekki day off spawn vittar. Oh my, hvernig eru, hvað eru mörg points maður, sér það líka ekki? Jú, 696. Við erum með 693. Þeir eru að búið með leikina bro, þeir eru búin með Ég veit leikina. það, ég veit það, en horf á þriðasæti bró. Hvað eru þeir mér? Ég sé ekki þriðasæti. 687 og eiga leik inni sko. Þannig við erum með smá head start skilur. Farandi í seinasta, en ef að þeir droppa 30 þá getum við verið í vesinni, það er málið. Málið er líka að það er alveg kortir eftir sko, þannig að það gæti allt í einu sem annað eitthvað liðpúlað upp líka skilur. Já, mennar. Sem er í leik kannski núna skilur og á síðan annan inni eftir svona 7 mínu eða eitthvað. Já, mennar. Þetta getur nefnilega verið eitthvað doppulíki leikur hér sko, það er málið. Já. Oh my, 1.2k damage á þetta hóðina sko. Bara að gera svoleiðis damage. Ó, við erum með legendary chests. Uh. 693 points. Já. Maður væri til að enda slétt 2800 eða eitthvað. Það væri næs, ég viðurkenni það. Það væri clean sko. Það er gæið hérna eitthvað sko. Já. Síðan. Fór hann á fjallið? Hvað er hann að gera? Þetta er hér. Ok. Já, þetta er. One shot, shotgun her. Hann er dóló sko, förum á hann. Ja. Skal ég lurka hana? Dead. Nice. Já, býmaður, holy að vinna. Hann er one. Nice, hit on 20. Nei, ég fæ doppelshotgun og legendary chest.
Þetta er win. Það er alltaf win, sko. Fjólublá iron á mér. Byggja hana. Hvað er þessi iron? Þennan á mér bara. Ég er markaði. Blá pistol líka. Ég ætla að taka þessa pistol. Blokkið. Gilsa hérna. Við erum alltaf að droppa ykkur kill samt með þessu til að Ég veit það. skilur maður að smorkar ef við kýjum núna sko það það er einhverjum dímon sem verður bara að kýja sko Fjólublá. One shot. ég er bara að kassa iron Önnu pizza. ég var að carrya heila pizza sko Já, ég er að pæla að gera það líka. Bara með 3 impulse, já. Við þurfum að kíkja á þetta. ég sé þetta sko sé gæjan Hvað lukkað er? það er sem gæjar aðan eða eitthvað sko nei, lukka nú ekki Hann var að reyna að skjóta mig, sko. Dead. Nice, good shit, gott kill. Hérna. Hér. Markar. Grænt skinna. Ja. 2. 50, nice. 70. Dead, á þinn. Nice. Þinnar hanska. One! Hann er 1 HP bro, hann er 1 HP. Dead. Nice. Holy maður, ég hitt hann, ég veit ekki hvað ég hitt hann oft white hann maður, Já. holy. Minn var treyður hann, ég ákvað að kýja þinn bara. Hann minn var nefnilega eitthvað treyður líka. Já, ég er að segja það, já. Síðan sá ég að jumpaðar á hann hana, Já, bakið á hann skilur. já. Það var helviti næs. Auka impuls. Óna. I don't know, 5 kill. Já, ég samt held að hinna að flýja hana sem ég draf fyrst sko. Ég sé engan. Helvíti fáir eftir sko. Já, Það er síðan svona sko. Ég veit það sko, veit það. Reboot it, sami gæðin og ég draf hana. Ok. Reboot it. Fyrsti gæðin. Shot hérna. Veit samt ekki alveg með þetta. Nei, ég sammála. Gæti verið rough. Sjá áður. Já. Ó, þeir löppuðu í gegn á. Real washed, Mika. Veit ekki með það. Ég er að sjá þetta bara. Ég sé þetta. Hann er að koma. Sjokk hann út það. Er hann að fara að reboota? Hann er Vonandi. að fara að reboota. Hann er að fara að Yes. reboota.
Ég held að sé góður, við verðum að drepa hann í loftinu. Nei. Anna gæðalörka. One! 190! Dead. Nice, good shit. Horfðu í lofti, horfðu í lofti. Ég er að horfa. Dead. 30 á hinn. Náðu veggnum. Ég er á honum. Þú ert dolo, ég er að koma. Dead. Nice. Oh my, þetta var, holy, ég var oh my. Ég var fucking aggressive hana bro, ég fór dolo á lið sko. Oh damn. Já, drapa á báða sko. Þetta voru big fucking, fucking 4 kill eða hvað sko. Já. Þetta var mjög næs. Max Mats og mig, það er auka impuls út allt hérna sko. Skil ekki, þú byrjar að skjóta bara boxi þegar hann er að pressa sko. Já. Þá var ég bara, you're trying to fuck up our kill there. Hit hann 187 sko. Holy. Síðan kosti hann í cover. Tveir fucking solo. Rebooted. Nice. Aftur, sami gæðin á hann bro. Okay. Fight hana. Sami gæði drapa á hann. Rebooted aftur. Það er náttúrulega free beam hana sko. Já, við þurfum bara að reyna að fá eins mörg kill og við getum úr þessu sko. Dead. Nice, við þar. Hóra hérna, 20 krakka hann. Hann hitti mig. 150! Á gæðin uppi! 20 white á hann! Ég veit ekki hann núna. Er það góður eða? Nei. Annarlega að skjóta mig sko. Hvað er að gerast? Á mér! 130 á hann bro. Ég aldrei sér svona gæða running. Veit ekki, við erum in the middle of everything. Á okkur! Dead! Nice, box hann. Fekk killi. Hvað skinn var hann? Einhver gælla... Reboot! Viltu skjóta hérna eða? Nei, fyrir nær. Fyrir í bushin allavega eða eitthvað. Já, samanlega. Þetta er núna. Ég er að horfa. Dead, kóti. Hérna. Flýja. Nice. Við erum hans fucking smoke, maður. Endalista pizza hérna, út allt. Ég er að muncha.
maður, einn af þeim á múin, ég veit ekki hvort hann sé dead eða ekki hana. Já, ég veit það. Ha, Ég veit að ég sá það. Það var einmitt það sem ég sá. ég hitt hann samt sko fokkin svona 195 eða eitthvað sko. Já. Það er málið. Hann er Sippla hana. 19. Hún á hér. Lélugur. Já, ég sé eitt þarna líka. Já, vinur hans. Við þurfum bara að bíða eftir öllum þessum gæðum, sko. Þeir eru ekki... Koma hérna hægri, koma hérna hægri. Hérna. Ok. 3, 2, 1. Stra! Krakka, white, 60 white. Impulsaði fyrst. Stopp 5. Nei! Nei. Hvert fara þér? Veit það ekki. Eru þeir ekki undir þér? Þeir eru hérna, undir, jú. Komist við ekki Þeir eru inn í hringnum. Þeir eru að kampa ykkur þar. Viltu það? Það er síðan! Dead! One, hinn er one. Dead, come on. Where are you running to, maður? Shots, bro. Þeir eru að fæta lengst í burtu, sko. 19. Þeir eru allir að reyna að fara inn í hringinn, hann drap hann. Hann fucking drap hann, bro. Hérna niðri. 45. Nice. Hvað er hægri? Þetta er góðu gæðin eða eitthvað sko. Já. 43. Við erum að halda honum. Ég er ekki að hitta hann, bro. Horrið, brick. Þetta er hann, krakka hann, hann er white. 23 white. Nei. Horðu. 1. Loftinu, hver er í loftinu? Bara þetta röst hana. Hann er inni eða eitthvað. Við erum að fara þangað. Ok, Hann getur verið að lurka en þetta gimpið. ég veit það. Við erum að fæta hann hérna held ég. Þeir þurfa að koma, bro. Þeir þurfa að koma. Við þurfum eitthvað aðeins meira stable hérna. Horfðu! Þetta sé fræðar hana. Alright. Horrið. 1! Bro, one. Það er one! Já, nice. Horrið hér. Þetta er góði gæinn, hann fór inn. Hvaða pingið það, bro? 44 á hann? Holy. Herra... Fyrir aftan okkur! Á rampinum! 60! Nice, hílaði það. Góði gæðin múið. Veit. Þeir eru að koma inn. One á mér, bro! Fljótt undir það, bro! Dead. Nice. Horrið hér, á okkur. 23. Góði gæðin ennþá andan maður.
á góða gæðin maður. Já. Oh my. Þeir drápa hann. Ok. One! 100! One! I see one. Hann hit. Nice. Crazy though. Okay. Ég er að heala. Take it slow. Tala við mig, hvað er að gerast? Ég er bara, ég veit ekki hvað hann er. Hvar er hann? Á mér. Impulse inn. Ég er á honum. Chillaði? Hann er crazy, hann er moving. Hann er inni í stormin. Já, ég er að bylda. Hann er one! Ég er á pizza. Bad. Nei, við náðum ekki. Nei. 2 points away. No Nei. way. Samt með 20 bomb í senasta sko. Já. GG's maður. Ef við náðum að drepa góða gæðan líka maður. Ef við hefðum náð að drepa hann þá hefði þetta verið 800. Let's go. Það er ekki séns. Bro. Ég sé þetta er ekki búið að uppdatast um mér sko, það er máli. Sérðu hvað hét hann að hit ógeðið sem drap okkur hann í eitt leikinn? Sé hann ekki. Hvað hét hann eitthvað? Hvað vorum við með bro? 6 fucking wins sko. Við erum betri en allt þetta. Average killum 13. Við erum betri en allt þetta lobby. Allir Við vorum enna. með 16 kill win, 17 kill win, 14 kill win, 20 kill win, 16 kill win, 20 kill win, 18 kill annarsæti bro. Hefurðu heyrt svona? Nei. 140 kill sko. Þetta var líka work. Hvað er það, maður sá? Hvað voru margir að spila? Næstu 3K sko bro. Nei. Jú, Let's- 2800. Það Við er, vorum í fyrsta sæti af þeim öllum. við erum samt að býða sko. Sjá hvort við erum í. Ég er að horfa að hérna þriðja sæti á, þeir eru glýs senasta leiknum, þeir eru bara búin með 10 leiki sko. Ég veit það, en ég er að segja, veist, hvað þurfa þeir að